Bèk mayang hai, neumayang pat daén. Nyoe, geutôi lé ureueng capék, ka eu kèe-kèe hana lé capék. Ikèe pih reubah lam èk na. Di ureueng supak pih ka puléh, cuman bai deungoe lé ureueng puléh lagèe nyan, peue deungoe, keumbali lom ureueng èk lam bot. Nyang keu lé jak toh èk, jak cok èk. Meugangkot lé èk. Cok èk puwoe uroe malam ureueng angkot èk. Na nyang teulat trok keunan ban geujak ka hana lé èk. Pèp-pèp teubi keudroe-droe geuma. Hai teupeu tinggai mbé ôk pih. Na nyang keu lam kawan, na dam deh hana tinggai èk kreueh, èk cidek keu keubah. Goyang hinan, na teumpat peugöt konten TikTok i sampéng. Nyoe lôn peugah malam nyoe, nyan singoh langsong itamong bak TikTok, kai teunak kèe lom. Hana jeuet peugah bilé teupeu uroe nyoe. Dara barô, uroe nyoe dara barô meulagu inan. Foto bersama meusapat inong agam uroe nyoe. Foto ya siap nyan di awak MC nyan, uma ya Allah ya Rabbi. Cukôp tameu'oh bak dara peugah. Uroe nyoe na model seumapa ya cit. Peuduek linto, peuduek dara barô di ureueng seumapa nyan pih abéh peue nyang na bak dara barô ipeugah. Di linto ipeugah keu linto inan, hana teupeue. Peugah di nyan, nyan adat Aceh. Soe peugah adat nyan? Ata pajan adat nyan? Meulagu uroe nyoe trok bak lagu India goyang hinan. Uroe nyoe tapeunikah aneuk teuh. Tapeunikah sunnah Nabi nyan. Eunteuk malam ibeudôh dara barô ngon linto iéh dua. Peurtama jatoh manikam. Uroe nyoe kon lagèe nyan budaya. Nyan meunyoe uroe nyoe bak peulamin igoyang, han teupeue pih. Han teupeue pih, teulahé aneuk miet, aneuk miet goyang. Sampai ipeugah beurita bak HP lawét nyoe, Indonesia hana ibantu Iran nuklir. Iran pih han itueng nuklir Indonesia. Sebab nuklir Iran teutimbak padum boh nanggroe lewat paih tareuet, paih sasaran nuklir. Padahai meukaleueng nanggroe itimbak, paih sasaran. Ata Indonesia han itueng lé Iran, pakon di Indonesia le salah sasaran, bantuan teuibi bansos salah sasaran. Meunyoe itueng nuklir Indonesia, lagèe apa nyan takot ineuk timbak keudeh u Israel, rot keunoe Kuala Lumpur. Nyoe gara-gara nyoe pih cukôp jai desya teuh. Desya geutanyoe ngon Allah. Jadi harta geutanyoe bak tamita pane hana, maka doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Pakon nyang tapajoh le tahareuem. Maka hadirin yang berbahagia, aleuh nyan meutamah umu, umu nyoe geutanyong lé Allah Taala, meutamah tanggong jaweueb geutanyoe ngon aneuk teuh. Maken panyang umu teuh aneuk teuh uroe nyoe lheueh kiban aneuk-aneuk lagèe ceurita Pak Geuchik uroe nyoe. Maka Pak Geuchik geupeugah bunoe, nyang meunyoe kana 10 dak jeuet bèk lé meutamah 11 bak narkoba. Ka jeuet nyan. Ka jeuet 10 nyan ju sapat keudeh, bèk lé tamah 11. Nyan nyang gura bak tajaga-jaga 11, ka 11 gampông habéh ka keudeh mandum. Hai gampông lôn lagèe nyang keujadian. Mai gampông gob ka saban cit. Lheueh tamong lakoe keunan, peurumoh pih na reuncana keunan, seutôt lakoe. Aléh meutuléh bak KTP pekerjaan ikut suami. Nyoe payah tabalek ukeue Pak Geuchik. Bèk lé tatuléh bak KTP pekerjaan ikut suami, pekerjaan ibu rumah tangga. Nyan nyang beutôi. Nyan tabalek, nyan peugah tayue isu, tausulkan teuk meunan. Jadi bak KTP ureueng inong pekerjaan ibu rumah tangga, i rumoh tinggai, inong keureuja. Bèk ikut suami, nyang gura suami ka lam peunjara, kaya-kaya beuteutak keudeh. Aleuh nyan nyang aneuk kadang-kadang meutamah aneuk lom, aneuk nyang kana nyang barokon limong, nyoe ka meutamah aneuk miet kana, meutamah tanggong jaweueb lom ngon Allah brat. Nyang abéh gura meutamah tanggong jaweueb nyang barokon peurumoh saboh ka meutamah saboh teuk. Meunyoe meunan desya, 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 desya sabe ngon wab meutamah thon. Nyang keujeuet nyoe musibah. Nyang keujeuet teutamong thon meunoe cocok that takheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah paleng rayeuk. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue keulebihan geutanyoe taperingati 1 Muharram, tahun baru. Nyoe lôn ceurita singkat-singkat malam nyoe, hana peue panyang that, ka sering neudeungoe sabe lôn ulang ban teuh. Ureueng diperingati adak peumeurintah nyoe neupreh-preh meunyoe na, meunyoe na. Kadang meutingai tan. Ha, itu baik tanyoe ka lheueh. Muharram kali nyang ka lheueh, i Banda Aceh konser ipeugöt. Peugah konser, meugabu ateueh gob pih na. Karena watèe sambot Muharram galeng-galeng. Nyoe kali nyoe lheueh ék tinggai ilom hom. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, watèe tuléh bak spanduk, meusti lagèe contoh empai likot. Tatuléh dalam rangka menyambut tahun baru, 1 Muharram, 1 Muharram. Jadi diperingati sabe selamat tahun baru Islam 1 Muharram. Sebenarnya, ureueng geuperingati 1 Muharram, tapi peristiwa dalam Muharram yang luar biasa kon bak 1 Muharram. Peue cit na bak 10 Muharram. Maka bak 10 Muharram nyan bahasa Arab 10 asyaratun, 10. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Rupanya bak 10 Muharram geuboh nan deungon Asyura. Ya, maka kelebihan dalam buleuen Muharram ada pada 10 Muharram dinamakan Asyura. Peue kelebihan 10 Muharram nyan? Le that-that peristiwa 10 Muharram. Sampai na sunat geuyue puasa bak 10 Muharram. Watèe Nabi neuhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Watèe trok Nabi Madinah, bak saboh uroe Nabi neukalon Yahudi nyang na di Madinah ipuasa. Rupanya Yahudi puasa, Teungku, bak 10 Muharram. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, "Pakon kapuasa? Pakon kapuasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Ini hari Asyura, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Nabi neutanyong, "Ada apa dengan Asyura?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe geupeulham Fir'aun lé Allah, lé Tuhan. Hari ini hari ditenggelamkan Fir'aun." Nabi neutanyong, "Ada apa dengan tenggelamnya Fir'aun kalian berpuasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi, "Kamoe puasa kon kareuna lham Fir'aun, tapi hari ini Fir'aun tenggelam. Paih bak 10 Muharram lham Fir'aun. Tapi kami berpuasa karena selamatnya nabi kami. Selamat nabi kamoe uroe nyoe." Siapa? Nabi Musa. Nyang keujeuet bak 10 Muharram, "Falaqallahul bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Nabi Musa geudakwah keupada Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Beungéh Fir'aun. Sehingga watée beungéh Fir'aun, jilét Nabi Musa. Palak that Fir'aun. Pakon? Karena Nabi Musa geupeulara, nyang peulara Nabi Musa Fir'aun. Bak watée bak saboh uroe, Teungku, Nabi Fir'aun imeulumpoe. Watée meulumpoe malam Fir'aun ipeusapat teuk karena lumpoe jih, watée ieu lumpoe sang susah, yo i keu lumpoe nyan. Watée uroe ipeusapat ubena dukon-dukon, geuthat jai dukon lam istana Fir'aun. Itanyong bak dukon-dukon, bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, lôn, lôn meulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe lôn. Apa makna mimpi saya?" Ubena dukon-dukon nyan saban jaweueb. Iseuôt lé dukon nyan mandum ban jideungoe nyan, ikheun lé dukon-dukon, "Wahai Fir'aun, nyoe lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé sidroe aneuëk agam. Nyang aneuëk agam nyan akan peuhanco keurajeuen droeneuh. Aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh daripada kursi keujabatan droeneuh." Nyan saban mandum jaweueb dukon nyan. Saban jaweueb, ku cukôp jai dukon, saban tai jaweueb. Aneuëk dukon Fir'aun. I dukon tanyoe teuh tatanyong blah rot noe, manok, teuh tajak bak dukon blah rot deh, kaméng. Han saban jawaban. Teubak hana sikula, jih dukon nyan ka hana nyan, keujeuet jawaban han saban nyoe. Meudukon han saban. Tapi masa Fir'aun saban jaweueb. Akan lahé sidroe aneuëk agam nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh. Nyan ban jideungoe nyan lé Fir'aun meutat-tat. Fir'aun cukôp yo Fir'aun. Na ureuëng keuneuk peutreun jih dari kursi. Rupanya itanyong lé Fir'aun, "Wahai dukon-dukon, ka lahé aneuëk nyan? Aneuk agam nyan ka lahé. Ijaweueb lé Fir'aun, "Galom." Ijaweueb lé dukon-dukon nyan, "Galom, galom lahé." Itanyong lom, "Meunyoe galom lahé, peue ka na lam rahim mak?" Meunyoe basa tanyoe, peue ka mumè mak? Jaweueb lom lé dukon, "Galom." Teuingat Fir'aun, nyoe rayeuk keuseumpatan mantong. Rayeuk keuseumpatan bubèk lahé. Meupeuteubiet peuraturan lé Fir'aun, teubiet peuraturan lam nanggroe jih nyang galom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyan peuraturan. Nyang galom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Meunyoe basa tanyoe Meulayu uroe nyoe, hanjeuet lé ureueng agam éh teupat ngon ureueng inong, supaya bèk lahé aneuk agam. Maka tiep malam teuntra Fir'aun jak rata rumoh jak pareksa bèk na lé ureueng agam na i rumoh. Mampu tanyong ma ureueng agam tanyong keu bak neuheun meudum keudeh payah. Hai meunyoe basa geutanyoe jinoe, keu u laôt payah tajak. Ijaga, ijaga, tiep malam ijaga. Rupanya Teungku, ayah Nabi Musa cit ka meunan geupeugah lé Allah, hana geuteuprogram Allah Taala. Geuteumeung woe u rumoh meunyoe basa geutanyoe geujak éh ngon peurumoh. Sehingga mumè lah mak Nabi Musa. Watèe mumè mak Nabi Musa, tiep malam teuntra jak pareksa, tiep uroe jak rata rumoh jak tanyong ureueng inong mumè. Meunyoe basa tanyoe tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Na mumè nyan? Hana. Rata rumoh jak cék ureueng inong mumè, hana. Tapi rumoh mak Nabi Musa meusigoe hana roh itamong. Han roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Asai neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe itanyong lé teuntra laén lé ngon ni, ho keuneuk jak? Rumoh nyan. Iseuôt lé teuntra nyan, rumoh nyan hana payah pareksa, ka lheueh kupareksa ilôn. Kajak ho laén keudeh. Padahai jih pih hana ipareksa. Rupanya mumè, mumè, mumè mak Nabi Musa, sehingga Teungku lahé Nabi Musa. Watèe lahé Nabi Musa, ban geukalon lé mak Nabi Musa agam lahé. I Fir'aun cit nyan teungoh mita-mita, bubèk lahé aneuk agam. Rupanya ban lahé geukalon lé mak Nabi Musa agam, teuingat mak Nabi Musa nyoe meunyoe iteumeung abéh. Aneuk ipoh rumoh itot. Ho kujak lôn, paki teuma. Cukôp yo geuh mak Nabi Musa. Bak watèe yo nyan geupeugöt teuk tông, nyoe singkat cerita. Peugöt tông teuingat geubah tapeuhanyöt u laôt keudeh. Tapeuhanyöt u laôt keudeh, ka keuh dak meuninggai, ka keuh ideh i laôt hom hana takalon. Geubeudôh geucok Nabi Musa geupasoe lam tông. Meugeupeuhanyöt lam krueng, rupanya na kak Nabi Musa saboh geujak pantau geukalon ho hanyöt tông nyan. Hanyöt, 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 hanyöt tông nyan. Rupanya ujong krueng nyan, keudeh ukeue istana Fir'aun. Keudeh hanyöt. Seudangkan geumita cara bubèk hanyöt keunan. Tapi di tông nyan pih keunan hanyöt. Rupanya peurumoh Fir'aun Asiah. Di Asiah bak geuduek-duek, rupanya ieu lé teuntra na tông saboh jak lapor bak Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Na tông ipat saboh lagak that hanyöt lam krueng." Kheun Fir'aun, "Jak cok." Beudôh Fir'aun, beudôh teuntra-teuntra mandum jak cok tông nyan. Watèe ineuk cok tông nyan, rupanya hanyöt lé keudeh u teungoh. Rupanya ibeudôh awaknyan ilangue-ilangue blah radeh, meunyoe basa tanyoe ikoh blah radeh, ijak blah radeh krueng, rupanya hanyöt lé blah ratnoe. Sehingga neubeudôh Asiah watèe nyan neudong Asiah bak binéh krueng nyan. Rupanya tông nyan hanyöt laju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh geumat lé Asiah pakat ngon teuntra-teuntra siap beuet peuteungoh. Nyan neukalon, hinan keutanda bahwa saboh bukti, meunyoe basa tanyoe ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt lé Allah. Ha, ureueng gèt bak ureueng gèt geukirém lé Allah Taala. Nyang keujeuet, meunyoe peureulèe tanyoe aneuk beusaleh, yah beusaleh. Meunyoe tanyoe agam saleh, teuntèe tamita peurumoh nyang salihah. Meunyoe peurumoh salihah, ayah jih saleh, ma salihah, nyan lahé aneuk salihin ju keudroe. Meunyoe tanyoe hana gèt, ureueng hana gèt kirém lé Allah Taala. Lôn kalon uroe nyoe Teungku, ci neukalon uroe nyoe kan, bak-bak ureueng meukawen. Nyoe ureueng meukawen uroe nyoe han tajak-jak lé. Han tajak-jak lé bak ureueng meukawen. Teuta-eu bak ureueng meukawen uroe nyoe luar biasa, kon han jeuet. Kan? Peulamin uroe nyoe yum peulamin 30 juta peulamin. Nyan hinan bak ureuëng meukawen nyan uroe nyoe cit neukalon ka na MC model bencong-bencong tu. Nyan ka maju kan? Di MC nyan meulagu sinan, goyang hinan, na teumpat peugöt konten TikTok i sampéng. Nyoe lôn peugah malam nyoe, nyan singoh langsong itamong bak TikTok, ka iteunak kèe lom. Hana jeuet peugah bilé teupeu uroe nyoe. Dara barô, uroe nyoe dara barô meulagu inan. Foto bersama meusapat inong agam uroe nyoe. Foto ya siap nyan di awak MC nyan, uma, ya Allah, ya Rabbi. Cukôp tameu'oh bak cara peugah. Uroe nyoe na model seumapa ya cit. Peuduek linto, peuduek dara barô di ureuëng seumapa nyan pih abéh peue nyang na bak dara barô ipeugah. Di linto ipeugah keu linto inan, hana teupeue. Peugah di nyan, nyan adat Aceh. Soe peugah adat nyan? Ata pajan adat nyan? Meulagu uroe nyoe trok bak lagu India, goyang hinan. Uroe nyoe tapeunikah aneuk teuh. Tapeunikah sunnah Nabi nyan. Eunteuk malam ibeudôh dara barô ngon linto iéh dua, peurtama jatoh manikam, uroe nyoe kon lagée nyan budaya. Nyan meunyoe uroe nyoe bak peulamin igoyang, han teupeue pih. Han teupeue pih, teuh lahé aneuk miet, aneuk miet goyang nyan. Reuloh teuh, mandum reuloh, phon kan ka reuloh. Nyan sunnah Nabi tapeugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah Taala. Lôn kalon nunggu, bak saboh uroe lôn jak bak undangan uroe jih meukawen aneuk Abu Idi Cut. Aneuk Abu Wahab Idi Cut meukawen. Na jamé sang meu-10 ribée nunggu, 10 ribée leubeh na jamé nunggu. Lôn kalon bak Abu Idi Cut, meudalaé hana udeb, hana udeb tieb. Troh jamé teungku nyang taduek seungab seungu, nyang na deuh tadeungoe su tapak silop sagai. Phup, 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 phup tapak silop. 10 ribée droe jamé hana meukeutô. Ureuëng jak pajoh khanduri geujok seudeukah geubeudôh geuwoe. 10 ribée droe jamé. Itanyoe 50 droe jamé sang-sang, oh ma ya Allah ya Tuhanku. Geurubam-geureubum di kibot simalam beungoh su musik. Nyang habéh gura likot moh ban lheueh meulinggai ureuëng malam nyoe meulinggai, malam nyoe habéh bede bak ureuëng meulinggai sambong inoe hana tateupeue na ureuëng meulinggai likot moh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya beudôh cok teuk tong buka. Watée buka tong, rupanya na Fir'aun kubai buka tong blak ban ikalon aneuk miet cukôp ganteng. Itulah Nabi Musa ban ibuka u ma bai eu aneuk agam, ikheun lé Fir'aun. Algojo! Ada apa? Daulat tuanku. Cok peudeueng koh takue aneuk manyak. Rupanya kujaga-jaga beureukan bék lahé aneuk agam nyoe, aneuk agam nyoe nyoe ka troh hi. Koh takue jih. Geudenden meunyoe basa tanyoe geugrub-grub Asiah. Geukheun lé Asiah bak Fir'aun. Fir'aun ka lakoe Asiah, Asiah meukawen ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Wahai Fir'aun," meunyoe basa geutanyoe, "bék neukoh takue aneuk nyoe." Pakon? Aci neukalon ata aneuk nyoe cukôp brat ganteng, ci neu-eu. Pandang lé Fir'aun ateueh Nabi Musa, kôb ganteng ku. Nabi Musa lagak that-that ganteng Nabi Musa. Kheun Asiah, "Hai, tanyoe cukôp treb ka tameukawen, hana aneuk teuh." Ya, rupanya Fir'aun ngon Asiah hana aneuk. Mai tanyoe hana aneuk, kan tacok keu geutanyoe keudeh. Seuôt Fir'aun, "Nyoe aneuk nyoe akan peuhanco keurajeuen lôn, nyoe aneuk nyoe akan peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe aneuk gob, gob peulara ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe nyang peulara, peue pasai ilawan tanyoe? Cit tanyoe tukang peulara?" Ya, rupanya inan talo teungku. Nyang keujeuet ureueng inong, teuka geumubuet ureueng inong ngon tanyoe agam talo teuh. Rupanya ipike-pike lé Fir'aun nyoe cit. Ka keuh dudoe cok keusimpulan, hana jadi koh takue. Peulara ateueh Nabi Musa. Watée peulara Nabi Musa, rupanya teungku untuk bi susu, ibeudôh Fir'aun jipeugét peungumuman, yue jak ureueng yue jak bi susu. Meusidroe troh ureueng dum, ureueng trok keunan jak bi susu Nabi Musa, meusidroe han geutem piep susu Nabi Musa. Watée nyan gohlom na SGM. Golom na susu lawét nyoe, ya. Golom na Dancow dan sebagainya. Mantong ureuëng peususu. Rupanya meusidroe han geutem piep susu. Akhirnya geudeungoe lé mak Nabi Musa bahwa na, meunyoe basa tanyoe, jipeupah piep susu aneuk miet. Geuteupeue lé mak Nabi Musa, geujak mak Nabi Musa geujak lamar droe geuh untuk bi susu. Geucok geupeususu lé mak Nabi Musa, Nabi Musa geupiep susu bak mak geuh. Nya, rupanya geukirém mak-mak geuh nyan lom lé Allah Taala keu di u istana. Jadi tiep uroe mak Nabi Musa jak u istana jak bi susu Nabi Musa. Nyang Nabi Musa susu gob han geutem piep. Rupanya bak saboh uroe teungku di Fir'aun. Fir'aun nyan han ijak beurangkaho ilée meunyoe golom ikalon Nabi Musa. Nya, meusi ineuk beurangkat ineuk jak, jak pandang Nabi Musa meunyoe basa tanyoe lam ayôn. Ya eu Nabi Musa lam ayôn. Lheueh jikalon Nabi Musa meusiplôh meunét, nyan barô beurangkat. Bak saboh uroe teungku ibeudôh ijak keunan bak ayôn. Nabi Musa ubeuet watée nyan. Ikalon Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun teungku panyang. Janggot Fir'aun lagée bahasa tanyoe lagée sutra janggot. Panyang janggot, lagak janggot. Ya, rupanya bak ieu keunan Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun rupanya bapot-bapot, krum geuteugom lé Nabi Musa. Watée geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurintak sigoe lé Nabi Musa. Sakét Fir'aun jirasa teungku lagée keuneuk maté. Fir'aun na nyang peugah 700 thon umu, na nyang peugah leubeh. Seulama 700 thon umu Fir'aun meupilek hantom gu. Hantom sakét Fir'aun. Keujeuet tanyoe hana-hana sakét, nyoe teuh tapike yo teuh. Teuh hantom-hantom sakét, Fir'aun hantom sakét. Teuh takot teuh tanyoe hantom-hantom sakét, yo teuh jeuet keu jih. Adak han jeuet keu Fir'aun, jeuet keu cara. Rupanya Fir'aun hantom sakét ih. Nyan keuh nyan sigoe rasa sakét. Geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurintak, sakét lam utak lagée keuneuk teusuet nyawöng, jigrob-grob Fir'aun teungku. Jiden-den Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyoe." Rupanya ibeudôh algojo itarek peudeueng, geukheun lom lé Asia. "Wahai Fir'aun, keupeue neujak koh takue aneuk miet?" Ikheun lé Fir'aun, "Jirintak bak janggot ku sakét that-that." Geuseuôt lé Asia, "Alah bék ôk." Geuseuôt lé Fir'aun, "Peue bék ôk? Taeu jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet. Sakét that-that lagée keuneuk teusuet nyawöng ku." Geukheun lé Asia, "Aneuk miet ka hana itu'oh. Meunyoe han neupatéh, aci neutés, neucok apui saboh talam, ngeue apui." Dak basa tanyoe lagée ngeue arang. Neupeuduek ngeue apui saboh talam, neupeuduek méuh saboh talam. Neupeulheueh, ci neukalon teuh icok. Ya. Rupanya ipatéh lé Fir'aun, icok ngeue apui meunyoe basa tanyoe saboh talam. Icok méuh saboh talam ipeuduek. Ipeulheueh Nabi Musa. Nabi Musa. Geu-eu, geu-eu, geu-eu Nabi Musa. Rupanya watée nyan troh ukeue méuh teungku. Nabi Musa rupanya geubeuet jaroe geuneuk cok méuh teungku, geuneuk teugom méuh keudeh lam talam. Bak watée geubeuet jaroe geuneuk culok lam jaroe lam talam méuh, geujak malaikat, geutapih bak jaroe Nabi Musa. Pluk meutapih, blum keudeh lam apui teungku. Ka keuh lam ngeue apui keudeh, geuramah-ramah di Nabi Musa ngeue apui, meu'en-meu'en keudroe ngon ngeue apui. Rupanya cukôp treb geuramah-ramah, hana tutong jaroe geupeugah lé Allah. Geubeudôh Nabi Musa geucok apui plup geupeulop lam babah. Watée geupeulop apui lam babah, watée nyan tutong lidah, krie geuklik, pruh geurudah Nabi Musa. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Nyan. Na ureuëng peugah bak saboh uroe Nabi Musa peureunah iteubiet su lam babah, geukheun keu Fir'aun, "Ayah." Kareuna gobnyan ubeuet mantong, roh meuhôi basa tanyoe, "Ayah." Sigoe roh meukheun keu Fir'aun, "Ayah." Nyang keujeuet watée geupasoe apui lam babah tutong. Pakon jaroe hana tutong? Rupanya kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Kareuna geurintak janggot Fir'aun, rintak janggot ureuëng maksiet ibadat rupanya. Nyang keujeuet hana tutong jaroe. Ya, nyang keujeuet trok bak rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet tanyoe beulagée nyan cit. Ka trok ureuëng meujanggot-janggot nyoe lakée meuáh kan cerita keu tanyoe meujanggot nyoe kan, hai lôn na cit kan. Ya, nyang meujanggot-janggot ka trok lam gampông, taleuek lhée hana rhot, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka lapan, ya kan. Ya, nyang ka model-model nyan, nyan dak beujanggot panyang that, nyan rintak ju nyan, meureumpok pahala. Rupanya nunggu, rayeuk Nabi Musa. Watée rayeuk Nabi Musa, nyan keuh Nabi Musa sampat neuplueng dari istana Fir'aun. Akhirnya bak saboh uroe, singkat cerita, karena panyang that-that cerita Muharram. Bak saboh uroe Nabi Musa neugisa lom keunan u istana Fir'aun. Neujak dakwah keu Fir'aun. Neukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, ka kheun sigoe Fir'aun, eu. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Watée nyan meunan meuucab nyoe. Sabab masa Nabi Musa hana kheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah lôn peurayeuk keuh, kah rayeuk lam istana lôn, bék kajak peugah macam-macam keu lôn." Geuulang-ulang lé Nabi Musa. Beungéh Fir'aun watée nyan. Watée beungéh ikheun bak teuntra mandum, "Wahai teuntara lôn mandum, drop Musa. Walaupun dia pernah tinggal di istanaku, aku yang membesarkannya, tapi hai patéh lagée lôn peugah, cok Musa, masukkan Musa ke dalam penjara." Rupanya watée nyan ineuk drop Nabi Musa. Nabi Musa teungku ka lheueh geupeuiman ureuëng ladôm seubahagian. Geukheun bak ureuëng-ureuëng meuiman, meugeuplueng teuk Nabi Musa. Geukheun bak ureuëng meuiman, plueng. Bak watée nyan plueng, meujilét teuk lé teuntra. Bak beungéh Fir'aun, rupanya Fir'aun jilét cit Nabi Musa. Troh lah bak binéh laôt. Watée troh bak binéh laôt, Nabi Musa na tungkat sajan. Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam geupéh lam ié, geupeurintah lé Allah. Teuplah laôt dua teungku. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Timang jalan. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa, neukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan meuiman keu lôn, beudôh tamong lam laôt." Plueng teuk lam laôt. Watée plueng ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok lah Fir'aun ngon pasukan. Rupanya di Fir'aun watée troh keunan bak binéh laôt, jikalon ka na jalan lam laôt, meuteudong teuk Fir'aun. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan keunoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue jeuet keunoe peugöt jalan, lagak that jalan, cukôp tari jalan. Beudôh Fir'aun tamong jih. Watée ka itamong jih ka trok bak teungoh laôt, Allah neupeurintah keulai, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat lom, bam, neupéh keulai, blum, meusambong laôt lagée sot. Nyan keuh inan lham Fir'aun. Jadi, terjadinya Yauma Asyura, bak 10 Muharram. Maka selamatlah Nabi Musa. Rupanya awak Yahudi teungku, nyan keuh umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa, Yahudi nyan. Rupanya gara-gara selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, awak Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Nyoe keuh nyang geutanyong lé Nabi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé awak nyan, "Hari ini tenggelamnya Fir'aun dan selamat Nabi Musa. Kami bersyukur kepada Tuhan kami," kheun Yahudi. "Kamoe bersyukur kepada Tuhan kamoe yang telah menyelamatkan nabi kami dan menenggelamkan Fir'aun, maka kami berpuasa." Nya, geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyoe alasan, kon meukah lôn-lôn kupuasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Nya, ni. Maka na pendapat ulama, Yahudi bak 10 Muharram mipuasa. Meunyoe tanyoe tapuasa bak 10 Muharram tok, meuhi that lagée Yahudi. Kon tanyoe hi Yahudi, artinya dari segi amalan saban-saban uroe nyan meusigoe. Nya, meusi lagée seumayang. Meusi tanyoe uroe Jumat, meusi awak-awak kafé pi uroe Jumat ngon tanyoe ka saban mandum kan? Ha, keuji tanyoe awaknyan uroe Minggu, tanyoe uroe Jumat, ngak beda. Jadi supaya na pendapat ulama ngak meuhi bék saban that cara peubuet, geusunatkan geutamah uroe Tasyu'a. Puta Tasyu'a nyan, rupanya keu-sikureueng. Nya, uroe keu-sikureueng buleuen Muharram. Maka sunat Tasyu'a uroe keu-sikureueng tapuasa dan Asyura uroe keu-10. Na lom peundapat ulama-ulama nyang laén, ijih biasa meunyoe ata sunat, sunat lhée-lhée goe ju. Lagée ureuëng tueng seumayang, geurah jaroe lhée goe, geurah muka lhée goe, geurah gaki lhée goe. Meunyoe meunan sunat tamah lom ju siuroe teuk. Nyan na ulama berpendapat sunat tapuasa lam buleuen Muharram nyoe, uroe Tasyu'a uroe keu-sikureueng, Asyura keu-10, dan tamah lom uroe keu-11, puasa sunat. Puta keuleubehan bak buleuen Muharram nyan? Nya. Maka neukheun lé Nabi bak 10 Muharram, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i." Soe mantong nyang jipeuudeb-udeb malam 10 Muharram, man ahya, peuudeb-udeb malam nyan, malam 10 Muharram, bil ibadah, deungon beuribadah bak malam 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet ho Pak Geuchik bila peureulée tapeugah pengumuman keulai nyang malam 10 Muharram teubiet lom sigoe teuk u meuseujid. Malam nyan bila peureulée tabaca Yasin. Baca Yasin meulhée goe trok. Ha, malam nyan bila peureulée tasamadiah. Malam nyan tapeugét dalail khairat. Malam nyan taqadha seumayang. Malam nyan simalam, malam Asyura. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i." Nyan ibadah tanyoe bak malam nyan saban lagée ibadah ahli langét nyang keutujoh. Soe bak langét keutujoh? Itulah para malaikat. Artinya ibadat tanyoe malam nyoe lagée ibadat malaikat. Nyan ban rayeuk pahala. Tapi beutateupeue lom lé geutanyoe bahwa pat mantong asai nyang rayeuk pahala, nyan Iblih luar biasa jigoda manusia, bubék roh geutanyoe keunan. Nya, nyang inan ku. Nyan tanda-tanda rayeuk pahala. Payah. Keu cuntoh, tanyoe di Kuala nyoe, tanyoe di Kuala cit neukalon. Meunyoe samadiah bak tanyoe, keu cukôp ramé-ramé ureuëng kan? Mantong ya, daerah tanyoe, daerah lôn tuan ku luar biasa meunyoe samadiah. Nyan meunyoe peugét tarub lagée nyan dua boh tarub ku, ban dua boh tarub peunoh ureuëng. Nyan jan payah duek u luwa ureuëng. Nyan ban teuh samadiah bak ureuëng meulinggai. Meunyoe bak samadiah cukôp jeumot tajak. I meuseujid tapeugét samadiah bak teras geuduek ureuëng. Tapi ci peugét beuet ku. Nyan, asai na beuet, nyan keuh tanda rayeuk pahala beuet ngon samadiah. Ci neukalon bak tanyoe peugét beuet malam Jumat, ka ureuëng-ureuëng that sabé trok. Sampai meunyoe meulinggai ureuëng nyan meudua, meuri ju. Dua geumeulinggai, meuri soh ju. Nyang laén cit payah that, nyang hantom jak sampai inoe hat han geujak-jak bak beuet. Nyang keujeuet kan sang-sang meunoe ukeue ye pat lagée jih meuseujid nyan adak jih tameh beuleu tapeugét. Tai geuseumeubeuet-seumeubeuet teungku hana ureuëng na meutameh. Heu, teuh tameh. Cukôp payah bak beuet. Asai ka lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ban geubuka kitab nyan cit saboh-saboh juga dok sakét ié, kana alasan han kuteumeung pulet. Pakon jameun bak geutanyoe malam Jumat han geubi jak u laôt ureuëng, supaya ngat geujak meuseujid. Uroe nyoe teuh tapeugét malam Jumat, malam Jumat jak u laôt. Nyan, meunyoe meunan payah that-that, engkeu asai rayeuk pahala Iblih luar biasa jigoda manusia. Nyang ka saban lagée lôn tuan peugah-peugah beureukat, malam uroe raya nyoe, malam uroe raya cukôp rayeuk pahala malam uroe raya. Geuseumayang taraweh ureuëng sibuleuen geutem. Ureuëng inong sampai malam keu-29 mantong ramé. Tapi paih malam uroe raya nyoe meusigoe gadôh mandum. Meusigoe ju gadôh di ureuëng agam bak TV malam nyan, meunyoe na bola geunonton bola, hana bola dono kasino jadeh. Itanyoe inong malam uroe raya lalée ngon bolu, lalée ngon lontong, lalée gosok gordeng jeuneula dua ôn teuk, lalée ngon ija krung, lalée ngon loyang, lalée ngon boh usen, ngon boh usen lalée. Meunyoe na boh laén jih neuseumiké that. Hai maksud lôn meunyoe na boh apel, na boh anggor. Han teuteumé, cit teu ureuëng teukeubie, ka Teungku Imum sagai. Ku imum, aneuk miet na meutujoh likot, "Allahu Akbar, Allah." Meutulan aneuk miet, "Ah!" Areulah mik-mik. Itanyoe sampéng meuseujid, tadeungoe su teukeubri meuseujid, hana rab até teuh. Meunyo jaroe takheun bak aneuk miet, ka peudeh TV nyan, aci ka eu bak TV One, na jadeh uroe raya singoh, nyang pat nyang ka teukeubri hana jadeh. Mantong eu bak TV. Hana yakin teuh keu uroe raya. Nyan, kalon asai malam uroe raya, rayeuk pahala, cit kah payah bak tapeubuet. Nyan, nyang keujak asai rayeuk-rayeuk pahala meunan keu tanda. Nyan, Iblih luar biasa jigoda manusia bubek roh geutanyoe keunan. Maka malam 10 Muharram lagèe nyan. Ya, ci pakat malam 10 Muharram nyoe. Nyang keujeuet uroe-uroe awai cara geupancéng ureueng ngon item ibadat, geupeugah khauri. Ya, biasa tapeugah khauri ramé ureueng. Inoe hana tu'oh pancéng lé ku. Tapeugah khauri, geukhauri, geukhauri, geuintat bak aneuk nyang ganyah geujak. Tapancéng teungku ukuran patah geuh-geuh pancéng, tapukat barô roh. Tamé pukat-pukat langga, tapukat lam rumoh geuh, rumoh-rumoh geuh tabahu meuleusah nyan barô geujak. Meunyoe ngon pancéng hai patéh lé ngok. Nya, maka ureueng awai geupeugöt khanuri, malam-malam teuteuntu peugöt khauri, yuba khauri u meuseujid. Keupeue? Nak geutem ureueng ibadat. Nya, maka itu keulebihan malam 10 Muharram. Alèh nyan puasa 10 Muharram. Geupeugöt lam kitab I'anatut Talibin. Sidroe ureueng teungku uroe fakir. Kôb brat gasien geuh, gasien that-that ureueng nyan. Kareuna uroe nyoe singoh 10 Muharram geukheun bak keuluwarga geuh, bak aneuk, geupeugah bak peurumoh, "Hai, singoh Muharram nyan, wahai peurumoh, singoh Muharram beuh, 10 Muharram, puasa, puasa, na deungoe, deungoe puasa." Geuyue puasa. Rupanya ban saboh rumoh puasa. Singoh watèe ka uroe teungku, meunyoe basa tanyoe ka sikhan uroe, karab seupôt, teuingat geuh lé ureueng gasien nyan. Nyoe ban saboh rumoh puasa, teuma buka peue tapeugöt. Seubab péng hana, hana péng meunyoe basa tanyoe meusiribèe, dan péng peue tapeugöt, teuma buka. Rupanya teuingat geuh di ureueng fakir nyan. Adak meuna péng meunyoe basa tanyoe meusiploh ribèe. Tabloe seutrop-seutrop meulima ribèe rupiah. Tabloe éh, éh batèe meunyoe basa tanyoe, taplè ju seutrop keunan lam éh batèe, taboh lam drom, ban saboh rumoh meuteumong jieb. Meunan lah kira-kira. Teuingat geuh meunyoe na péng meusiploh ribèe, tapi pat tamita. Meunyoe basa tanyoe jeuem ka poh 3 uroe, pat tamita péng uroe nyoe 10 ribèe keu teumon buka. Teuingat geuh bak geuduek nyan, oh, na ureueng kaya rupanya lam gampông nyan. Ureueng kaya nyan meuh geuh le pirak dumpeue dak basa tanyoe moto-moto mewah. Teuingat geuh lé ureueng fakir nyan bah tajak bak rumoh ureueng kaya nyan, talakèe seudeukah. Kadang geubi eunteuk meudua 20 ribèe, ka alhamdulillah. Geubeudôh ureueng fakir nyan geujak bak rumoh ureueng kaya nyan geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureueng kaya nyan geubuka pintoe. "Alaikumsalam." "Peue ta, Pak?" Geukheun lé ureueng gasien nyan, "Uroe nyoe, Pak, uroe Asyura, uroe nyoe 10 Muharram, Pak. Neubi, Pak, péng keu lôn meudua ploh ribèe, lôn keumeuk bloe seutrop-seutrop, kamoe ban saboh rumoh puasa, hana teumon buka." Rupanya ka hék geuceurita-ceurita. Di ureueng kaya nyan teungku, miteubiet bahasa jameun, bahasa tanyoe. Neujak lé ku geujak lé. Hana gadôh-gadôh lé, mulai jameun keu jameun kah meunyoe basa tanyoe gadôh geumadè sabe-sabe. Gadôh-gadôh lakèe seudeukah, ka geujak pap leumo. Pakon han ka keureuja ini itu, ka beungèh geuh. Meugeudhôt ureueng fakir nyan. Beudôh ureueng fakir nyan teungku kareuna keunong dhôt, le péng hana geubi, keunong dhôt lom geubeudôh geuwoe ureueng fakir nyan. Sira geuwoe nyan rupanya ka keuh ie mata rhot meusinthong, idong meulambong luwah. Sira geuwoe geuklik un, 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 musok-musok geuh bak jalan, geusampôh lé ie mata. Weueh geuh that, kon keu masalah hana ijok seudeukah, bak masalah geumpèp-pèp. Bak masalah geumpèp-pèp lom. Hai dak geupeugah hana geujok, ka hana geujok. Rupanya bak mpèp-pèp nyan sakét weueh that até. Rupanya sira geuwoe nyan meulewat Yahudi sidroe. Ha, geuceurita lam kitab. Lewat Yahudi ngon unta. Teungoh lewat-lewat Yahudi nyan bacut-bacut, bacut-bacut ijak, ikalon ureueng fakir nyan teungoh geuro ie mata. Ipeudong unta lé ureueng fakir nyan, ôk lé Yahudi nyan, itanyong bak ureueng gasien nyan. Nyoe basa nyoe, "Pak, selamat siang, Pak. Selamat sore, Pak. Sore." Pakon neuklik, Pak? Pakon weueh that? Geuseuôt lé ureuëng fakir nyan, kiban han weueh ku. Kujak bak rumoh ureuëng nyan, ureuëng kaya nyan. Padahai lôn saboh gampông ngon jih. Ilôn saboh suku ngon jih. Kamoe sabe-sabe Islam. Uroe nyoe kon uroe Asyura, 10 Muharram. Ilôn lôn puasa. Ban saboh rumoh puasa. Lôn jak lakée seudeukah keunan bak rumoh jih 20 ribée keu teumon buka. Idhôt ku, peue nyang teusuet ikheun. Geuthat weueh até ku, adak meuhana ibi ka keuh hana ibi. Tapi gara-gara idhôt ku, rupanya weueh that até lôn padahai uroe nyoe Muharram, uroe nyoe 10 Muharram nyoe ka le peristiwa-peristiwa. Ideungoe Yahudi, bak ikalon lé Yahudi nyan meunan, weueh Yahudi nyan teungku. Isuet péng meunyoe basa geutanyoe 100 ribée lé Yahudi. Pak, nyoe Pak seudeukah lôn keu droeneuh, Pak. Ya, nyoe seudeukah nyang na bak lôn, Pak. Siap, geuramah laju lé gobnyan. Ka keuh, rupanya lôn lakée idin, Pak, beurangkat Yahudi nyan. Meunan ibeurangkat Yahudi nyan, plak geubuka jaroe. Geukalon péng 100 meunyoe basa geutanyoe teungku ngon péng tanyoe. Meunyoe lam kitab 10 dirham geupeugah. Ya, meunan lah, meunyoe kira-kira ngon péng tanyoe 100 ribée meunan kheun. Cukôp seunang até ureuëng fakir nyan. Geuneuk grob na, han ék geugrob geuh nyang ka tuha. Seunang that até geuh. Teuingat geuh, bak ureuëng Islam 20 ribée iteunak teuh hana ibi lom. I Yahudi nyoe meutapeugah nyan hana sapeue 100 ribée ijok. Ban geukalon ôn 100, geumeudoá bak Allah Taala, "Ya Allah, neubi taufik dan hidayah droeneuh keu Yahudi nyan, ya Allah, ka imeuseudeukah keu lôn." Rupanya beudôh ureuëng fakir nyan geujak woe. Geubloe makanan macam dum keu teumon buka. Eunteuk malam teungku, ureuëng kaya bunoe keunan. Ureuëng nyang kaya nyan. Rupanya geumeulumpoe lé ureuëng kaya nyan. Kiamat. Watée geumeulumpoe kiamat, lam padang mahsyar Allah neupeudong manusia dua boh bagi. Ya, jadi kan lam padang mahsyar nyoe lakée meu'ah. Keu contoh nyang lagée malam nyoe. Na ureuëng di miyueb tenda. Na ureuëng blah rot déh teungku lam uroe tarek. Nyang ureuëng lam uroe tarek nyan calon-calon tamong nuraka. Nyang hana tenda. Nyoe bék na peumeungéh droeneuh ilée. Keu contoh, nyang di miyueb tenda nyoe calon-calon tamong syuruga. Na tenda. Rupanya ureuëng kaya kriet bunoe, paih miyueb tenda nyan. Ureuëng kaya nyang kriet bunoe, putôh ubena bulée kriet. Igak nyan di miyueb tenda. Rupanya teungoh-teungoh preh geuhôi sidroe-sidroe, sidroe tamong syuruga, geujak malaikat keunoe u yueb tenda nyan meugeumat bak jaroe ureuëng kaya kriet nyan. Geukheun bak ureuëng kaya kriet nyan, "Teubiet! Teubiet!" Teukeujot ureuëng kaya nyan, geukheun bak malaikat, "Keuho teubiet? Teubiet! Droeneuh hanjeuet di miyueb tenda." Nyang bak ureuëng kaya kriet nyan, "Teubiet droeneuh! Hanjeuet droeneuh inoe. Pakon? Droeneuh kon ahli syeuruga." Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Meunyoe bahasa geutanyoe, ilôn dumpeue na seumayang, na kujak haji, na peue pasai ilôn han teubiet?" Geuseuôt lé malaikat, "Hai, ci kalon keudeh." Geupeuleumah ateueh syeuruga, geukalon di syeuruga cukôp lagak. Nyan kheun malaikat, "Nyan syeuruga nyang lagak nyan, nyan ata droeneuh. Nyan ata droeneuh, tapi awai. Nyoe ka abéh kontrak. Ci kalon nan uroe nyan bak pintoe syeuruga ka meutuka, kon lé nan droeneuh." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Soe nan nyan?" "Nyan nan Yahudi." "Peue cit geutuka ngon nan Yahudi?" Geujaweueb lé malaikat, "Bunoe uroe troh ureuëng jak lakée seudeukah bak droeneuh keunan." "Oh, na," geuseuôt lé ureuëng kaya nyan. "Lheueh hana neubi seudeukah, neukheun peue nyang teusuet neuh keu ureuëng fakir nyan." Maka ureuëng fakir nyan geuwoe geurô ié mata. Watée trok bak teungoh rauh meureumpok Yahudi, imeuseudeukah Yahudi. Geumeudoá lé ureuëng fakir nyan beumeureumpok taufik dan hidayah Allah, peutunyok Allah keu Yahudi nyan. Maka Yahudi nyan geupeugét lé Allah asoe syeuruga. Nan droeneuh geusampôh lé Allah Taala gara-gara han neubi seudeukah. Kareuna pakon? Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Ureuëng kriet han tamong syeuruga, beuteungku that jeuet. Nyoe teungku kriet, han tamong syeuruga. Le ureuëng model nyan. Nyoe lakèe meu'ah keu contoh, adak teungku-teungku ladôm na cit. Nyoe adak karu Meulayu, karu ngon teungku. Na kan? Na model teungku asai ka tamong lam keudè duek, asai ka jieb ié ramé-ramé, nyan meunyoe hana jibayeue lé gob hana teubiet-teubiet. Meunan ka na ureueng bayeue meubruh geubeudôh. Nyang han si gobnyan sagai, gobnyan meusigoe bayeue keu gob. Nyoe kon teungku inoe bukan, teungku jiôh dia meuta that. Nyan la yadkhulul jannah. Han tamong syeuruga. Al-bakhil, ureueng kriet, meutuléh bak pintoe syeuruga. Maka neukheun lé malaikat, "Hai, nyan maka droeneuh kriet, han geusampôh nan droeneuh lé Allah Taala bak pintoe syeuruga, geutuléh nan Yahudi." Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, ék mungken nan ureueng ka meutuléh bak pintoe syeuruga geusampôh lé Allah?" Hai, jangankan nan, ureueng lam syeuruga bisa geupeuteubiet Tuhan. Soe sidroe teuk ureueng, ék mungken ureueng lam syeuruga geupeuteubiet? Oh, Nabi Adam lam syeuruga geupeuteubiet Tuhan. Nabi Adam kan pernah lam syeuruga, teubiet cit. Ya, walaupun teubiet siat, nyoe basa tanyoe teududoe tamong lom. Tapi nyan geupeugah lé Allah Taala, nyan geupeugah keu seubab lé Allah Taala. Rupanya ureueng kaya bunoe teungku lumpa geuh, nyang meulumpa pruet teukeujot. Watèe teukeujot teungku kareuna ka meutuléh nan Yahudi, singoh beungoh geubeudôh geucok péng, meunyoe basa tanyoe 10 juta teungku, 10 juta. Geujak seutôt Yahudi nyan. Yahudi nyang deuh nan lam lumpa bunoe. Meureumpok Yahudi nyan. Geujak bak rumoh Yahudi, meunyoe basa tanyoe ban beungoh geujak thok-thok pintoe. Geuthok-thok pintoe na, "Assalamualaikum," teuh bak Yahudi. Ibuka pintoe lé Yahudi nyan, "Ada apa, Pak?" Geukheun bak Yahudi nyan, "Yahudi, kabi kubloe syeuruga pulang, kabi kubloe syeuruga, kabi kubloe syeuruga. Kacok péng nyang pat 10 juta, kabi kubloe syeuruga." Teukeujot Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi bak ureueng nyan, "Pak, hana lôn meukat syeuruga, Pak." Kon meunan, puta cit, beuklam lôn, lôn meulumpa bahwa ka troh kiamat. Watèe troh kiamat, lôn na di miyueb tenda lam uroe tarek. Lôn calon tamong syeuruga, tapi syeuruga nyang na meutuléh nan lôn, ka geusampôh nan lôn lé Allah, geutuléh nan kah, gara-gara beu ôk masalah. Baroe na ureueng sidroe ijak u rumoh lôn jak lakèe seudeukah, jak lakèe untuk buka puasa ipeugah uroe Asyura. Roh hana kujok baroe, kukheun peue nyang teusuet, ku hana meukon roh sakét até ku keu si gam nyan. Ha, ék ku-eu roh kukheun kon-kon. Bak iwoe keu na meureumpok ngon kah. Geuseuôt, iseuôt lé Yahudi, "Na, na, na kajok seudeukah i kah 100.000," ka nyan. Nyoe, nyan keuh imeudoa rupanya ka keuh nan lôn, ka geusampôh Tuhan geutuléh nan kah. Meunyoe meunan ijok kajok péng 100 nyoe, nyoe kacok péng nyoe pat 10 juta keudeh. Kacok péng 10 juta, gak geupulang lom syeuruga nyan lé Allah keu lôn cok 10 juta. Iseuôt lé Yahudi nyan, "Nyoe lagèe nyan, Pak, neulumpa? Nyoe, meunyoe lagèe nyan neulumpa, Pak, jangankan 10, 100 hana lôn peubloe lé, Pak. Nyan hareuga maté, Pak." Ideungoe nyan lé Yahudi, pih Yahudi seunang, rupanya Yahudi nyan roh imucab ku, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan keuh maka geubi syeuruga nyan lé Allah keu Yahudi bunoe nyang itamong Islam nyan. Nyan nyoe keuleubehan Asyura. Nyan jeuet neukalon lam kitab ku. Ya, lam kitab I'anatut Talibin. Itu keulebihan Asyura bak 10 Muharram. Ahli nyan puta lom keulebihan 10 Muharram. "Wa man masaha fihi ra'sul yatim au ahsan ilaih, faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Ya, keulebihan. Soe mantong nyang isampôh ulée aneuk yatim, "Wa man masaha fihi ra'sul yatim," sampôh ulée aneuk yatim deungon kasih sayang, "au ahsan ilaih," atau berbuat baik kepada aneuk yatim. Tabloe bajée aneuk yatim bak 10 Muharram, taseudeukah, tajak bloe boh-boh manok, tajak bloe saka dan sebagainya, taintat keu aneuk yatim. Sidroe aneuk yatim tapeubuet meunan, nyan saban geupeugah lé Nabi, "Faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Saban lagée ka tapeubuet gét keu seuluruh aneuk yatim nyang na lam donya. Nyan sidroe teungku, peue lom nyang cukup ramé aneuk yatim lam gampông. Ya, ureuëng berbuat baik kepada aneuk yatim. Malah na hadis lom, soe nyang jak bak sidroe ureuëng sakét, geujak kunjong ureuëng sakét, sidroe ureuëng sakét tajak kunjong, saban lagée ka takunjong ureuëng sakét lam donya nyoe. Nyan ban keulebihan bak 10 Muharram. Di antaranya, Peristiwa Muharram nyan Nabi neuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Meunyoe tacerita hijrah panyang cerita, enteuk akhé meunyoe meuteumeung tapeugah cerita. Tapi peristiwa 10 Muharram, di antaranya geupeugah lam kitab, "Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura." Uroe geutueng taubat Nabi Adam, yaitu pada 10 Muharram. Nabi Adam pajoh boh khuldi. Watée dudoe geucok Nabi Adam geupeutreun u donya lé Allah. Geupeutreun Nabi Adam gara-gara irayu lé Iblih. Geucok Iblih-Iblih geupeutreun keunoe u donya lé Allah. Watée treun keunoe u donya, Nabi Adam neuklik sabe-sabe, Teungku. Gara-gara pajoh boh khuldi, sigoe salah. Na riwayat rab bée 300 thon Nabi Adam neuklik. 300 thon klik sabe-sabe Nabi Adam. Rupanya ié mata Nabi Adam nyang ro, Teungku, ro sabe-sabe ié mata nyan ka jeuet krueng, Teungku. Sehingga timoh dua macam bak kayée bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama geupeugét pohon kayu manis, kulét manéh, nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Ya, ya, kulét manéh. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Ya, bungong lawang kléng. Nyan pih jeuet bak ié mata Nabi Adam. Neuklik sabe-sabe Nabi Adam. Sehingga geupeugét binatang lé Allah, binatang-binatang jak jieb ié mata Nabi Adam. Neuklik Nabi Allah Adam. Singkat cerita, Teungku, Nabi Adam neubeudôh dudoe, neupeupisah lé Allah ngon Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam neujak sabe-sabe, neujak seutôt, neujak seutôt, neujak seutôt Nabi Adam, neujak Siti Hawa. Bak neujak seutôt-seutôt sehingga troh keudeh u Meukah. Watée troh u Meukah ideh, nyan keuh lam padang Arafah, neumeudoá Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana pre-pre doá Nabi Adam. Sehingga watée ka hék neumeudoá Nabi Allah Adam, saboh riwayat, Teungku, geukayét lé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bibarkati Muhammadin." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyoe deungon beureukat Nabi Muhammad. Ya, bak meuceukat keu Nabi Muhammad. Nyan keuh bak watée nyan geutueng doá Nabi Adam. Sampai geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad i kah golom kupeugét? Sebab nabi nyang peurtama neupeugét lé Allah, Nabi Adam. Nabi Muhammad kan nabi terakhir. Maka geutanyong, Nabi Adam, Nabi Muhammad golom geupeugét. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, ya Allah. Watée neupasoe roh, rupanya roh nyan dari ujong aki iék, iék, iék ujong roh. Teutrok bak lipat teuôt ipiôh roh. Ahli nyan dudoe iék lom, trok bak pusat ipiôh. Nyang keujeuet tanyoe teuneuk teubiet roh lagée nyan. Ha, mulai teuk meunyoe basa tanyoe leupie ujong gaki. Rupanya trok bak pusat keunoe. Ahli nyan iék roh keunoe bak dada. Ya, meunyoe basa tanyoe nyoe ka iék roh ka tinggai ka meuhah-meuhah dada. Rupanya roh nyan iék trok bak takue. Watée trok roh bak takue Nabi Adam, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam watée iék roh nyang phon-phon geupasoe roh lé Allah. Siap meujungkat ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Geukalon lé Nabi Adam bak aras. Maktuban. Meutuléh bak aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Teuingat Nabi Adam, nyan la ilaha illallah hana meuseulang. Watée lheueh la ilaha illallah, meutuléh Muhammadur Rasulullah. Nyoe Muhammad nyoe pasti makhluk nyang mulia, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon mulia, peue pasai lheueh nan Allah nan Muhammad. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Setelah namamu ada nama Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti mulia ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon kamoe, faghfirli ya Allah, neupeuamphon lôn bibarakati Muhammadin." Nyang ngon nan Muhammad nyan, nan Muhammad golom na. Nabi nyoe ka golom lahé. Barô nan. Ya, maka Nabi Adam ka geukalon meutuléh bak tiang aras, bak langét nyang keutujoh nan Nabi. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon ya Allah dosa lôn ngon nan Nabi Muhammad." Maka bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam. Nya, ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet tameulakée tanyoe ngon Muharram kali nyoe, leubeh-leubeh keu geutanyoe beugeupeuamphon dosa ateueh geutanyoe seulaku umat Muhammad. Puta lom peristiwa 10 Muharram. Aci neudeungoe abéh tapeugah ceurita nyoe, nyoe tawoe ju. Nyoe keulebihan-keulebihan nyang 10 Muharram. Teumasok wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram nyan uroe geucok Nabi Idris lé Allah geupeuduek bak langét keupeuet. Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Ileumé keumira nyan Nabi Idris phon meuteumé. Ngon kalkulator hebat Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ileumé ceumeucok. Nabi Idris. Ya, Nabi Idris. Nyang keujeuet Nabi Idris meunyoe bahasa keuneuk peugah kan, Nabi Idris nyang top iblih dalam mata lam syeuruga nan deungoe. Keuneuk kheun bak seulaweuet. Nyang top iblih lam mata lam syeuruga. Lam syeuruga Nabi Idris pernah geutop iblih lam mata. Teungoh geuceumeucok. Teungoh geuceumeucok, itanyong lé Iblih bak Nabi Idris. Dubna keuleubehan Allah Taala, geupeugah lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala, hai Iblih, hai." Ya, meunyoe basa tanyoe, jarom bak jaroe. Neukheun lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala sanggôp geucok syeuruga nyoe tanyoe-tanyoe mandum, geucok syeuruga, geucok nuraka, meunyoe basa tanyoe geucok donya-donya, tanpa geupeubeuet donya, tanpa geupeurayeuk punggong jarom. Hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet donya. Geucok donya syeuruga-syeuruga, geuculok lam punggong jarom lé Allah Taala." Nyang keujeuet keunan contoh bak tauhid. Ha, itulah Nabi Idris peugah. Sanggôp bak Allah Taala geucok donya geupeulop lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet donya. Itanyong lom lé Iblih, maken panyang itanyong, geucok jarom, pluek lam mata. Nyan nyang keujeuet Nabi Idris nyang top Iblih lam mata, lam syuru. Nyang keujeuet ante neuduek i sampéng ureuëng ceumeucok, bék le that peue teumanyong. Nah, takot jarom-jarom lam mata. Cuma meunoe tanyoe lawét nyoe keuleubehan kana kilang, kan mungken kilang-kilang lam mata tu kan. Oh, cuma tanyoe i Kuala nyoe kan na jarom cit mantong. Ah, bak ureuëng cok pukat nyan kan jarom nyan. Ha, nyang keujeuet ureuëng top teungoh cok-cok pukat nyan bék le that peue teumanyong, jarom-jarom nyan ilop lam mata tu. Akhirnya, panjang cerita, Nabi Idris geucok lé Allah geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Ya, gara-gara meunyoe basa tanyoe, gara-gara ngon Malik Maut, dudoe geulakée tamong syeuruga sampoe han geutem teubiet lé. Ya, rupanya bak 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak teumpat nyang tinggi. Alheuh nyan peue lom keuleubehan 10 Muharram, teumasok akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, nyan 10 Muharram. Nabi Nuh peugét bot ateueh gunong. Geupeurintah lé Allah. Peugah lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Nuh." Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam. Makna Nuh nyan sebenarnya meunyoe lam kitab Qisasul Anbiya, lam kitab Qisasul Anbiya na lôn kalon nan Nabi Nuh Syakirin nan. Jadi syakirin nyan artinya orang yang bersyukur. Teuma dudoe geuhôi Nuh. Adak lam Quran teududoe Nuh, kon surat Nuh. Pakon geuboh Nuh? Nauhin bahasa Arab meupép-pép. Nabi Nuh nyan tiep malam, uroe malam geujak dakwah sabe meunyoe basa tanyoe kan meupép-pép. Nyang keujeuet lam hadis Nabi kan meunoe meutuléh, "Innal maita yu'azzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayat akan geuazab lé Allah bi bukai, dengan menangis ahlihi, ahli familinya. Mayat, sidroe ureuëng meuninggai, teungku, geuazab mayat nyan gara-gara iklik ahli famili. Iklik. Nyang keujeuet jameun bahasa keunan lagu ikheun. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Pidie meunoe kheun, "Mubék tamoe bak ureuëng maté, azab phon lé manyét seungsara. Han geubi mo-mo bak ureuëng, mo basa Pidie. Basa Pidie. Nyang keujeuet awak Pidie na pabrik ubat nyang paleng rayeuk di Jakarta. Watée taék-ék moto keunan tajép ubat nyan anti mo kheun. Jadi mo nyang keu klik basa nyoe. Nyang keujeuet anti mo ureuëng ban keujeuet nyan hana klik-klik lé lam moto. Rupanya han geubi mo-mo. Meubék tamoe-moe bak ureuëng maté, azeub bukon lé manyét teurasa, manyét irasa. Geuazeub manyét gara-gara imoe, gara-gara iklik. Meunyoe nyan hadih nyan lagée nyan makna, Teungku, ubena manyét lam donya mandum geuazeub lé Tuhan. Hana mungken han taklik tanyoe, mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Meunyo phon ban mantong meukawen meulinggai pih ubé raya taklik, peue lom nyang ka limong boh aneuëk ngon gaya. Peurumoh teumeulinggai han taklik. Bali intat dara barô, uroe nyoe intat dara barô. Seupôt bali intat dara barô, teuk malam uwang ngon boh panah meulinggai. Han taklik. Hai klik linto. 30 mayam, hai klik. Arab bée 6 juta simayam. Man 120 mayam, 120 juta bée peh. Saboh Avanza bali, Avanza baru meulungkop. Ha, han taklik. Aneuëk teuh geuthat treb ka tapreh-preh, ka 10 thon hana aneuëk, ban na aneuëk miet barô jih iplueng-plueng, puam, meurot lam ié keunan, blum, wan tateupeue ho Telaga Tujoh meureumpok. Han taklik. Klik, meunyoe meunan, meunyoe tadong rak hadis nyan, "Innal maita yu'adzaba bi bukai." Sesungguhnya mayat akan diazab bi buka, buka dengan menangis. Rupanya bahasa kitab geuai nyan. Makna buka menangis nyan bukan menangis biasa. Meunyoe klik rot ie mata nyan mandum manusia iklik. Nabi Muhammad sahabat geumeuninggai ipanah Nabi neuklik. Paman Nabi Teungku Hamzah, paman Nabi ipoh lé hindon, lé ipoh iteumeung iplah dada, isuet jantong, ipajoh jantong. Geukalon lé Nabi, Nabi geurok ie mata teuklik. Maka Nabi meuninggai Khadijah, Khadijah teuklik. Meuninggai Abu Thalib, Nabi meunangis. Maka watée meuninggai Khadijah ngon Abu Thalib, geuboh nan Ammul Huzni, tahun kegundahan. Sampai untuk geuhibur Nabi lé Allah Taala karena Nabi dalam keadaan sedih, geucok Nabi geupeu Isra dan Mi'raj, ka ya? Ya, ka nyan penyebab. Meunyoe meunan Nabi menangis, Nabi meuninggai cucoe, geuklik Nabi. Ha, meunyoe meunan hadis itu menangis diazab manyét, geupeugah di lam kitab, buka itu artinya nauhen, meupép-pép. Nyan nyang geuazab manyét. Meusi sidroe ureuëng meuninggai, watée iklik aneuëk imeupép-pép. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe geuklik meupép-pép. Nyan nyang geuazab manyét. Man na Teungku, na. Watée meuninggai lakoe geuduek, mulai teungoh pép-pép. Droeneuh ka meuninggai, nyoe listrik soe bayeue. Honda ka kupeugah uroe nyan bék neucok Nmax. Nyoe bak tôb kredit lôn 800 sibuleuen. Kutôb listrik lé lôn, aneuk nyan ilôn bayeue, aneuk miet sikula lôn tanggong. Dumpeue urusan lôn, ka kupeugah bak droeneuh, aneuk até-até, uroe nyan até payah kubayeue. Droeneuh meukan neucok-cok aju kredit, dumpeue urusan lôn tôb. Droeneuh mangat, keudroe, mangat beuah lakoe. Tang-tang lakoe geuh nyan kon bak hotel geuh. Nyan nyang hanjeuet. Meusi klik biasa rot ie mata, weueh geusampoe-sampoe. Nyang biasa. Meunyoe klik lagée nyan. Di kamoe tanyoe pajoh eungkôt panggang na ureuëng meunan. Rupanya keueung. Pike sidi. Lôn pih lagée nyan. Mah kujeuet tarék teuga-teuga that. Keueung. Nah, nyan biasa. Nyang hanjeuet meupép-pép. Peue lom sampai geupeugah lam kitab, keunan lam kitab Jawakét nyan. Na model watée meuninggai lakoe, geurintak-rintak ôk, geutarek-tarek ôk, geuantok-antok droe lom bak bintéh. Pum, pum, geupéh ulée-ulée lom. Nyan leubeh bahya lom. Sira geuantok-antok bak ulée, geuantok bak pintoe geureunung, geukheun lom bah banco keudeh ulée nyoe. Kupeue kulom ulée nyoe, meunyoe ulée jéh hana lé, geutunyok ateueh lakoe. Meuseujih ulée lakoe geubék ho laén pike. Nyan nyang bahaya. Ha, maka nyan makna bibukai, meunangis, nyan keu klik lagée nyan nyang hanjeuet. Nyan geuazeueb manyét. Jadi, teugeue buka nyan nauhin, meupép-pép. Arti buka, "Innal maita yu'adzaba bibukai." Sesungguhnya mayit akan diazab bibukai, nauhin geupeugah, meupép-pép, nyan geuazeueb. Rupanya pakon Nabi Nuh geuhôi Nuh, meupép-pép rupanya. Nyan pasal nyoe. Peue ta meupép-pép Nabi Nuh, meupép-pép dakwah. Nabi Nuh berdakwah uroe malam geupakat ureuëng geuba ibadat. Maka meupép-pép. Meuhôi teuh ureuëng Nuh, Nuh, tukang pép-pép, tukang pép-pép. Ya, keu tukang dakwah. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe tukang-tukang dakwah na nyang imat nan lagée nyan tu. Dan hadirin yang berbahagia, itulah Nabi Nuh. Nabi Nuh uroe malam geudakwah, geudakwah, geudakwah. Cukup treb Nabi Nuh geudakwah. Hanya padum droe ureuëng sagai nyang patéh. Sampoe aneuëk ngon peurumoh geuh patéh. Sampoe Allah Taala meunyoe basa dia meunoe. Neukalon Allah Maha Tahu, Allah muphom. Meunyoe basa tanyoe nyoe cit karab, karab meunyoe basa tanyoe karab hana mampu lé lah meunyoe basa tanyoe. Allah Taala neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, meunyoe meunan Nuh, mita utôh, tamita utôh Nuh, tayue peugét bot." Watée nyan kan gohlom muphom, gohlom na ureuëng peugét bot meukeupon pih. Ah, mita utôh yue peugét bot, donya lôn keumeuk peulham kheun Allah Taala. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh pih sadum geujak dakwah. Teuh geutanyong bak utôh geupeugah lom lé malaikat, Allah geuyue peugét bot Nuh ateueh gunong. Ateueh gunong geuyue peugét bot. Ah, beudôh Nabi Nuh jak mita teuh bak utôh. Tanyong bak utôh, "Utôh, neutem peugét bot?" Iseuôt lé utôh, "Tem," nyoe basa dia. Pat, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, binéh kuala teuh, geutunyok Nabi Nuh, "Ateueh gunong jéh neutem." Aci neuseumiké ureuëng yue peugét bot ateueh gunong, ka hai tamong lam ulée teuh. Iseuôt lé utôh, "Nuh, sang hana paih teungeut beuklam nyoe. Ngon kajak ho laén lé keudeh." Beudôh Nabi Nuh geujak lom bak utôh laén, lagée nyan lom jawaban. Tem, pat Nuh, ateueh gunong jéh. Iseuôt lé utôh, "Nuh, ka pungo gata, bék tapeupungo kamoe." Hék Nabi Nuh jak mita utôh, lagée nyan sabe jawaban. Sebab secara logika tidak masuk, hai tamong akai. Peugét bot ateueh gunong. Eh, tamong akai. Saban lagée tanyoe uroe nyoe tabeudôh malam nyoe tajak u Banda Aceh, tajak u Lam Pulo. Watée tajak u Lam Pulo atau tajak keudeh pui kheun gampông saboh teuk nyang bak iduek kapai PLTD nyang keunan. Ah, kan lam bak teungoh-teungoh kota keunan iduek kapai. Peue buet keunan kapai ubit raya perusahaan listrik nyan. Rupanya kapai nyan lam ié phon ideh, iba lé tsunami peuduek keunan. Tapi uroe nyoe meunyoe hana pernah tabayang iba lé tsunami, kok hinoe peugét kapai. Ban tajak u Lam Pulo taeu bot ateueh bubông rumoh gob, peue buet keunan ka peugét, ka roh takheun, peue mumang droeneuh bot ateueh rumoh neupeugét. Meunyoe hana tateupeue ceurita tsunami. Jadi Nabi Nuh awai kan geuyue peugét kapai, geuyue peugét bot ateueh gunong. Seucara akai hai tamong lah. Mandum ipeubangai lé ureuëng, hana mungken nyan. Ka keuh lam hana-hana mungken na utôh peuet droe rupanya. Peuet droe utôh, aneuk miet muda-muda meunyoe basa tanyoe. Rupanya utôh nyan item. Ikheun lé utôh nyan, "Pat peugét Nuh?" Seuôt Nabi Nuh, "Ateueh gunong jéh katem." Iseuôt lé utôh nyan, "Hai Nuh, kamoe kon ateueh gunong, ateueh langét kamoe tem asai na reunyeun jeuet ék keudeh." Meunyoe basa tanyoe ulok bacut cara ijaweueb. Geuseuôt Nabi Nuh padum ongkoh. Iseuôt lé utôh nyan, "Kamoe hana payah ongkoh Nuh." Teuingat Nabi Nuh hana payah ongkoh, sang nyoe meuri gratis nyoe. Gét lagée akai aneuk muda nyoe. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Kamoe Nuh ongkoh hana payah. Man dara barô sagai saboh sapo. I kamoe ban peuet nyoe jomblo Nuh." Masa hari gini masih jomblo? Double dong. Mita dara barô saboh sapo. Ka paloe dara barô imita. Sapo aneuk tamita. Inan lom Nabi Nuh. Ilôn na aneuk dara kutok saboh i rumoh. Pat kumita lhèe boh teuk nyoe, sabab utoh nyoe peuet. Ka keuh kam pikeran Nabi Nuh. Neukheun lé malaikat Jibril nyoe basa tanyoe, "Nuh, kheun oke ju keudeh." Maka Nabi Nuh geukheun buka ka jeuet nyoe meunan. Peugöt ju. Beudôh ka keuh peugöt, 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 buet watèe ka lheueh buet nyan ideh ka tiep uroe. Beudôh jak koh bak kayèe. Rupanya watèe peugöt-peugöt nyan, han sép bak peuet, peuet ôn teuk. Dua ôn rak uneuen, dua ôn rak wie. Han sép bak peuet. Ibeudôh utoh nyan ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, bak peuet han sép peuet ôn teuk." Rupanya ka keuh Nabi Nuh kam pikeran. Neukheun lé malaikat, "Nuh, tajak koh bak kayèe nyang na bak binéh Krueng Nil di India. Na sibak bak kayèe cukup raya bak kayèe nyan. Raya that-that bak kayèe nyan. Meunyoe taplah keu bak peuet, meurumpok peuet ôn bak peuet." Rupanya ka keuh beudôh Nabi Nuh geujak meuseutôt ureueng geuyue jak koh bak kayèe nyan. Geukheun lé Nabi Nuh, "Soe tem koh bak kayèe nyang na bak binéh Krueng Nil di India ba keunoe, jiôh ngon nanggroe Nabi Nuh." Iseuôt lé ureueng lom, ureueng pih teupeue bak kayèe nyan raya that-that. Iseuôt lé ureueng, hana soe sanggob Nuh, beurangkat dub jeuet neupeu-upah han sanggob. Rupanya mita-mita tanyong, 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 na sidroe ureueng ijaweueb lom lé ureueng laén, nyan bak sigam nyan, nyan teuga that-that jih Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geumeurumpok ngon sigam nyan. Nyoe basa tanyoe geutanyong, "Hai bang, keunoe jak, dek, keunoe jak lé, puta. Ka tem koh bak kayèe nyang na bak binéh Krueng Nil jih ka ba keunoe." Iseuôt lé sigam nyan, "Kutem." Geutanyong Nabi Nuh padum ongkoh. Iseuôt lé sigam nyan, "Hana payah ongkoh." Ingat Nabi Nuh, nyoe peue dara barô lom. Pat nyang kana hana pat seutôt dara barô. Meunyoe hana payah ongkoh puta cit, iseuôt lé sigam nyan, "Ilôn neubi makanan mantong sigoe troe jeuet lôn jak." Neumita makanan nyoe basa geutanyoe sigoe troe, lôn pajoh sigoe troe, jeuet lôn jak. Geubeudôh Nabi Nuh na ruti sajan, geucok teuh ruti meugeujok teuh bak jih. Imat ruti nyan jikhém aneuk muda nyan payah bi oralit ukuran. Sakét pruet ikhém, hah, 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 ikhém. Geutanyong lé Nabi Nuh bak aneuk muda nyan, "Keupeue ka khém?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nuh, nyoe cok uroe meunyoe basa deh. Ilôn beungoh, beungoh nyan sarapan pagi, 10.000 boh ruti ubé-bé nyoe, ubé-bé kotak nyoe ruti, 10.000 boh nyan sarapan beungoh. Nyoe cok uroe Nuh kali lhèe. I gata saboh ruti nyang ubé na ruti tajok, jangankan keu, meukeuglang lôn han sép." Geukheun lé Nabi Nuh bak aneuk muda nyan, "Hai ci pajoh nyoe ilèe, meunyoe han sép tajak mita laén. Tapi deungon syarat kheun bismillahirrahmanirrahim." I sigam nyan teusét bak ma ikon han teudeungoe bismillah. Geupeurunoe teuk Nabi Nuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyang keujeuet tanyoe tapajoh makanan geuyue kheun bismillah, keu beureukat basa tanyoe. Icok lé aneuk muda nyan, ikheun bismillahirrahmanirrahim, ipajoh teuk. Lhèe boh ruti teungku, lhèe boh ruti geupeucok Nabi Nuh, meunyoe basa tanyoe lagèe ruti tanyoe, lhèe boh. Geupeuduek ikeue jih. Icok bismillahirrahmanirrahim, ipajoh saboh. Saboh ipajoh geureuôk. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, hase lé Nuh, meusaboh meukarat. Nyan keuleubehan bismillah. Nyan gara-gara ibaca bismillah. Nyang keujeuet tanyoe nyan-nyan ata nyan ka gadôh. Jameun teuh khauri rumoh lheueh ka siap mandum geudong sidroe ureueng. Nyan lôn kalon budaya nyan i Banda Aceh golom gadôh. I Banda Aceh teungku sa ka peunoh ureueng ka lheueh duek mandum, nyang geubeudôh ureueng po rumoh. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, alhamdulillah, pujoe kepada Allah, seulaweuet saleuem, ya, kepada bapak-bapak, teungku-teungku ban bandum, peue nyang kana di hadapan geutanyoe, nyoe keuh tabeue masen dan sebagainya, kamoe lakée meuáh dan sebagainya, peue nyang kana nyoe kamoe persilakan dengan mengucap bismillah. Ka teungku, bismillah. Nyan baru geubismillah teungku lé phon, bismillahirrahmanirrahim, maka ureueng laén bismillah. Ya, nyan budaya jameun nyoe. Nyan nyang budaya dia. Uroe nyoe hana lé. Meukawen uroe nyoe ala Perancis na bismillah. Silakan, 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 silakan. Beutôi boleh, habisilah, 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 geuyue peuhabéh. Jadi bismillah ka gadôh. Ya. Nyang keujeuet kan sampai geupeugah meunyoe lam kawan ramé. Ya, cuma han tajeuet peubuet teuntang ka malée teuh. Ya, saban lagée tanyoe bi saleuem keunan. Nyan kan lakée meuáh, ho, inoe ka ramé ureueng Pidie kan. Bak tanyoe di Pidie teuh tatamong lam gampông ureueng teuduek-duek bak pos jaga keunan. Inan na panteue trieng. Nyang watèe lewat ureueng lagèe tin, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Lam keudè, "Assalamualaikum." Nyan ka hana aneh kan? Hana. Ureueng jak ngon honda geubri saleuem keu ureueng lam keudè, na aneh? Hana. Tanyoe jak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." Na aneh? Hana. Tapi ci seutôt moto Kurnia, nyang moto teungoh ijak. Seutôt, oh, cab idong moto. Ho, beurunun, banda, banda, "Assalamualaikum," neukheun keu ureueng lam moto. Nyan meusaboh moto ikheun. Nya kan? Meuhi aneh, padahai kan cocok, eh. Tanyoe sidroe geuyue bi saleuem keu ureueng ramé. Tapi nyoe taék Kurnia ku ban taék sab, cab idong moto. Ho, banda, ban taék dalam. "Assalamualaikum." Nyan ureueng kan meuluk-luk jubah gantong mita ôn 2000 nyoe awak lakèe seudeukah. Nya rupanya. Padahai bak khanduri, bak khanduri, sunat teungku. Beurayeuk tameusu bismillah. Ha, watèe taneuk pajoh khauri, "Bismillahirrahmanirrahim." Keupeue beusunat beurayeuk tameusu? Keu geulantoe peuingat ureueng sampéng. Kadang na ureueng kan seumu jih geuhantom bismillah. Ya, gara-gara geudeungoe tanyoe roh geukheun nyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Rupanya aneuk muda nyan saboh ipajoh geuruok, geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, ha, tele Nuh. Ibeudôh aneuk muda nyan, ijak. Troh keudeh bak binéh krueng Nil, jikoh bak kayèe nyan, jikoh uram, jikoh pucôk, igulam ju teungku. Igulam sibak aju ibeuet ipuwoe lé jih. Teuga that aneuk muda nyan. Rupanya itiek bak kayèe nyan, beudôh utôh geuplah bak kayèe nyan. Watèe lheueh geuplah lé utôh meureumpok bapeuen-peuen ôn. Rupanya bot Nabi Nuh nyang ka ipeugöt jih teungku ubena bak bapeuen jih meutuléh nan nabi-nabi. Bak kayèe nyang ka iplah-plah ipeugöt keu bot, mandum meutuléh nan nabi, nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana meutuléh lam kawan. Aci neukira teuk nabi, bèk tapeugah nabi 25. Nabi itu sikati dua lak, ya, na nyang peugah 124.000. Bèk peugah bak lagu kan? Panghulèe dum manusia, 124.000 droe nabi. Nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Ibeudôh iplah lom bak kayèe nyan, meureumpok bapeuen peuet ôn. Rupanya bak kayèe nyan, bak peuet ôn, bak peuet nyan, meutuléh lom nan ureueng di dalam, bak kayèe nyan. Soe meutuléh? Umar. Bak bapeuen nyan, Utsman, Abu Bakar, Ali. Jadi peuet ôn bak peuet, peuet droe nan ureueng meutuléh. Sehingga Nabi Nuh neubaca nan nyan, ban geu-eu lé Nabi Nuh lam bak kayèe nyoe na nan ureueng peuet droe. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ada apa Nuh? Soe nyoe? Nyoe soe nan nyoe? Apakah ini nabi juga?" Hantom geudeungoe lé Nabi Nuh. Geujaweueb lé Jibril, "Nuh, nyang nan nyan kon nabi, itu bukan nabi. Itu adalah sahabat Nabi yang akhir zaman bernama Muhammad." Nabi Nuh neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ka ipeugöt bot. Watèe ka lheueh ipeugöt bot, nyan utôh peuet droe nyan ibeudôh ijak bak Nabi Nuh. "Nuh, bot ka lheueh, dara barô pat?" Meususah teuh Nabi Nuh. Ka paloe pat tamita dara barô. Rata rumoh teuh geujak Nabi Nuh teungku jiôh kon ka igunci pintoe. Jigunci pintoe pageue meunyoe basa tanyoe jitôb rumoh. Asai eu Nabi Nuh, ka troh sideh. Iculok jaroe lam punyueng, jitôb punyueng-punyueng, bèk ideungoe Nabi Nuh. Bèk ideungoe peugah haba ngon Nabi Nuh. Rupanya ka susah Nabi Nuh pat tamita dara barô. Nabi Nuh na aneuk geusaboh lam inong di rumoh. Nabi Nuh na geupeulara binatang lhèe macam. Nyang peurtama na mie i rumoh. Nyang keudua na asèe Nabi Nuh. Nyang keulhèe na guda. Na binatang, nyang keujeuet binatang nyoe lhèe macam kon jeuet keu peularaan manusia. Itakée ngon teuh tajak, guda ipeulara. Di tanyoe lawét nyoe ka maju ngon mie, ya kan? Uroe nyan ka na mie nyang panyang iku nyan, anggora ikheun. Nyang mie nyan na nyang peuduek lam rumoh trok lhèe boh lôn kalon lam rumoh nyan. Nyang yum mie nyan pih sijuta teungoh saboh. Ha, sijuta teungoh. Ha, nyan makanan di mie meutuwah nyan pih han ék lagèe mie geutanyoe, jeuet pajoh tuleueng-tuleueng kot, han ék mie nyan. Ha, meuhai makanan jih ngon aneuk geutanyoe. Lôn kalon uroe jih na lôn jak dakwah di Bekasi tiga, lôn éh bak dokto hewan. Icok lôn meuiba teuh bak nyan, lôn kalon bak teumpat praktek nyan. Lôn kalon mie cukôp jai. Na ureuëng keunan troh keunan sa, jak pareksa mie, dipareksa-pareksa, mandum ibuka babah, ikalon mata macam, ikheun lé dokto nyan, ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. "Oh, ini nggak apa-apa, bukan sakit, pilek-pilek aja." Ibi ubat, teududoe teuwoe, itanyong, "Berapa, Dok?" "400.000." 400 ribée. Jok péng 400 ribée, meunan beulakak ureuëng ipuwoe mie nyan, lôn kheun bak dokto nyan. Nyan 400 ribée ubat mie. Nyoe Teungku, lôn peugah lôn, meunyoe kamoe i Aceh, po-po mie habéh péng dit nyan meuubat. Kon mie mantong, po-po hana payah. Ilôn tuan peuet malam ureuëng nyan bak PDP, meusiribée hana ilakée péng. Nyan neukalon. Rupanya kan, ngon mie mantong, lôn kalon na asèe lom. Asèe pih ubé bire. Nyang keujeuet kan, ureuëng geupeulara mie, geupeulara guda, geupeulara asèe. Na ureuëng peulara-peulara asèe, nyan tapreh bak bang tanyoe untuk maju. Nyan artis-artis ka mulai peulara asèe, gusuk-gusuk asèe dum nyan buet. Hana meuri lé Islam ngon kon uroe nyoe Teungku. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Nuh na lhèe macam binatang nyan di rumoh. Ka keuh dudoe geukheun lé Jibril, kheun ung ju keudeh. Meususah até Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geuwoe rumoh. Bak geuwoe Nabi Nuh meupikiran, pat tamita dara barô keu utôh nyoe. Rupanya trok u rumoh, geukalon teuk aneuk dara i rumoh peuet droe Teungku. Bunoe aneuk geusaboh tok. Rupanya teutrok rumoh ka peuet droe aneuk dara geusaban hi ju. Teuingat Nabi Nuh, ka pane ureuëng ka peuet droe nyoe? Nyoe toh nyang asli, toh nyang rakitan. Rupanya ka keududoe singoh ka trok linto nyan, troh nyan utôh nyan ban peuet, geupeukawen laju lé Nabi Nuh ban peuet peukawen. Meunyoe basa geutanyoe ka trok ka padum uroe, Nabi Nuh meupikiran geuh. Sabab barokon teuguwoe Nabi Nuh idroh lé asèe bak babah pintoe, gung, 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 gung. Nyoe teuguwoe Nabi Nuh asèe ka hana lé. Barokon Nabi Nuh meunyoe basa tanyoe teugeuduek i rumoh, ka na mie tukang jak inthô-inthô droe. Nyoe ka hana lé mie. Barokon imeusu guda ideh lam weue meunyoe basa tanyoe. Ih, ih, ka meugiring-giring meunan guda. Rupanya guda pih tan lé. Meupikiran Nabi Nuh, ho guda, ho mie, ho asèe. Rupanya ka keududoe lam meupikiran nyan ka padum uroe Teungku. Geuundang lom utôh nyan nyang ban peuet geuyue jak u rumoh. Peuduek teuh utôh nyan, mulailah Nabi Nuh geutanyong, "Kiban dara barô?" Seuôt utôh nyan, nyoe basa tanyoe, luar biasa nyoe. Cukôp tari. Ha, luar biasa. Hantom pernah kamoe kalon lagèe nyoe, ureuëng lagak that, tari that, luar biasa nyoe. Tapi na keukurangan bacut nyoe. Peue ta? Ilôn nyang hai kupike bak mintô-intô meunan hana pri-pri. Ha, teuingat Nabi Nuh nyang galak mintô-intô mie. Teuingat Nabi Nuh, "Oh, mungken mie lôn nyang ka geupeugét lé Allah hi lagèe aneuk lôn. Oh, ya, rupanya nyoe keuh mie." Nyang keujeuet na lakèe meu'ah sifeuet ureueng inong nyang lagèe nyan. Kana ureueng inong nyan, teugeuék honda ngon gob, beuminta keudeh bak rueng. Nyan mie nyan. Teuka duek ngon agam gob, beuminta. Ha, nyang neueu ju malam nyoe nyang galak minta nyan, nyan mie. Man mie reubôh ngon mie goreng neueu keudroe nyoe. Ha, doa. Ha. Tanyong saboh teuk gata kiban, meunyoe keu ruman meuleupah tari nyoe, meunyoe keu hi luar biasa. Ukôb hayeue nyoe, mailong pih lagèe abang nyan, sipeue cit hana galak lôn nyoe. Pakon bak teugiring. Meunan ilôn hai kupeugah. Teuingat Nabi Nuh, nyoe guda. Ya, nyoe guda lôn, guda ka lagèe nyan mak. Nyang keujeuet na ureueng inong model nyan. Padahai geutanyoe inong han geubi khem bi teubiet su, ateueh jih geutôb babah bacut, seunyum mantong, nyan leubeh ureueng gèt ureueng inong. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyoe saboh teuk, i gata kiban, ilôn lagèe haba nyan cit nyoe. Meunyoe keu ruman meuleupah tari hi luar biasa, teuma hai kupike sikrek teubiet su lôn, 10 krek jih raya su jih ngon su lôn keunoe. Teuingat Nabi Nuh nyang raya su nyan asèe. Asèe ka imudroh su, raya su jih ngon nyoe. Ha, nyang keu nyan tanyoe ku. Nyang keujeuet keunan teutawa teuga hai ho tu putai dai. Nyang beutingat tayue, ya ta Nabi Nuh cit rhot. Watèe. Nam bèk takheun-kheun nunggu. Meunyoe roh takheun, tatakot peurumoh pih na ijak cit malam nyoe. Takheun, oh, ta Nabi Nuh rhot keu lôn. Tu'oh lé peurumoh, bak peugah keu gob asèe, tujoh boh aneuk miet, nyang asèe nyoe peulahé, oh, tajak. Nyang gura meurôh teuh tam paké. Bèk na paséh asèe lôn keudeh, droeneuh pih asèe, droeneuh lakoe asèe. Mai tanyoe agam pih kapala tu, oh, hai inong asèe. Oh, hai lakoe asèe. Aneuk miet ka abéh teungeut mandum, dudoe han ék deungoe lé ma ngon yah pake, beudôh aneuk miet beutôi pak, kamoe aneuk asèe. Ata keunan meunan. Eh, lagèe sidroe ureueng inong beungèh keu aneuk, teududoe beungèh keu aneuk, hai aneuk asèe padé keuh. Panyang watèe takheun meunan, dak meuli takheun, "Alah, hai meutuwah hai." Nyan kan geuyue meutuwah geuyue kheun. "Alah, hai meutuwah hai, beuka deungoe ata lôn peugah. Beugöt akai kah aneuk na, musibrat bata, beuthat meutuwah kah aneuk. Meutuwah takheun. Ladôm ka, wak asèe padé keuh keudéh." Dudoe na aneuk batat bacut, iék tincu bak amplam, bak amplam pih cukôp manyang. Bak pucôk idéh idong. Ikheun teuk, "Ma asèe, ma asèe." Geukheun lé ma, "Ya aneuk asèe padé keuh ka treun keunoe, kutak keuh, kukoh takue." Geuyue treun keuneuk koh takue, ék treun. Aci na teumiké siat. Meunyoe na Apollo koh buleuen ék jih, peubuet jak treun lom. Geuyue treun ka treun keunoe keuneuk koh takue, soe nyang ka ilhab? Geuyue treun geuyue keuneuk koh takue. Ma asèe, ma asèe, jincong bak amplam, ipajoh bak amplam keurôi. Igak nyang keuneuk ék han jeuet. Keuneuk geulawa han trok. Rupanya teungoh paké-paké nyan, woe yah. Ha, teuh woe yah puta lé. Geusot lé ma, nyan puta lé. Neuh lé aneuk asèe padé nyan, puta ikheun keu lôn. Mang puta ikheun keu, ikheun keu lôn ma asèe. Geusot lé yah buka teungoh, lôn yah asèe. Ya, geusot lé. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Rupanya hai mi meutuwah ka keuh. Ya. Guda nyang model teugeurih-geurih, nyang raya su asèe, nyang model meuinta-inta. Geutanyong saboh teuk, gata kiban. Geusot lé ureueng nyan nyang keupeuet. Ilôn noh luar biasa, galom kukalon na manusia lagèe nyoe cukôp meuadab, sopan that, meujak meutikui, meuakhlak that. Hayeue that noh. Teuingat Nabi Nuh, "Nya ho rupanya aneuk lôn. Nya, nyan pat aneuk lôn." Nyang keujeuet manusia nyoe geupeugah lé Allah na tipe. Nya, manusia meutipe, sampoe geupeugah na meunyoe lam kitab, sampoe na 13 boh tipe, tipe ureueng inong. Na tu'oh lé tipe? Sifeuet, meunyoe basa nyoe, sifeuet. Sampoe geupeugah na nyang sifeuet tikoh. Ureueng inong meusifeuet lagèe sifeuet tikoh. Na nyang gèt geupeugah lagèe meusifeuet kaméng. Ya, kaméng neukui bi susu aneuk. Kaméng nyoe gèt ijaga aneuk. Ya, sampoe na sifeuet-sifeuet nyang demikian. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé rupanya nyan, nyoe saboh nyang aneuk lôn, nyoe meuadab, meuakhlak. Meunyoe meunan uroe nyoe bak tamita manusia beumanusia nyang payah that. Le that uroe nyoe manusia hi manusia, akai kon lagèe akai manusia. Ya, meunyoe keu hi tari uroe nyoe Teungku, meunyoe keu tari, tari-tari that uroe nyoe lawét nyoe. Nyang meunyoe ta-eu bak HP, ya, huta lagak-lagak ureueng inong dum uroe nyoe cukôp tari-tari, ban tadeungoe ka janda. Tuléh inan, "Saya janda, Mas." Kalau kita mau kenalan, saya baru seorang anak. Tekan tanda panah. Tekan tanda panah, mari kita pajoh boh panah. Teuta-eu teuk, pakon tari, pakon jeuet keu janda, pakon meucre. Rupanya kadang hana akhlak, hana gèt. Meunyoe ureueng inong tari cre lé lakoe, berarti cit hana gèt akhlak, keucuali meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai, nyan laén cerita. Nyoe meunyoe gèt jih meucre, peue pasai cre, cit hana gèt. Sampai meucre dua. Ya, nyan secara lahé lé tapeugah. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan uroe nyoe kan muka lagèe abah nyan. Nyang bulat, jeuet peutincu uroe nyoe. Nyoe ka le operasi-operasi uroe nyoe. Uroe nyoe macam operasi. Idong that mancong-mancong. Ka na ta-eu idong that brat mancong. Nyoe ruhueng kurang karang jih teubiet nafah lé. Ka meuteupet ruhueng idong. Payah peuleueh nafah rab abah habéh. Ya, gara-gara operasi, ka rapat that idong. Uroe nyoe kulét itam, jeuet peuputéh. Ha, nyan beugét-gét mi. Nyoe lôn peugah saboh. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen, bak Abu Manan. Watèe beuet-beuet, bak Abi Jafar Lhok Nibong pih pernah lôn tanyong. Kiban huköm ureueng nyang ubah-ubah nyan, operasi-operasi. Nyang keunan uroe nyoe peutincu-peutincu keueng nyan. Meunyoe inoe peue kheun lawét nyoe oplos. Operasi plastik. Oplas hai. Oplas, operasi plastik. Di artis-artis uroe nyoe u Korea jak. Nyang ka leupah u Korea, na nyang u Thailand, na nyang lheueh operasi ka reuloh lheueh. Artis bak TV Pok Atik. Lheueh geuoperasi uroe nyan operasi plastik, alah plastik ayam brok ipakèk. Ka reuloh muka geuh sampoe uroe nyoe. Ka lilèh muka, rupanya plastik hana gèt itang. Nya meunan. Mandum rata-rata. Ka mubuet ureuëng Aceh uroe nyoe. Ya, nyan seleb-seleb Aceh uroe nyoe ka operasi. Itanyoe hana jauh-jauh jak, Lhokseumawe ka na operasi plastik. Mungken inoe-inoe Langsa ka na operasi. Nyan huköm jih hai mi meutuwah dosa. Dosa. Meurubah. Iji dua macam sagai. Ya. Dua macam kali lôn tanyong bak dua droe ulama nyoe, bak Abi Jafar Lhok Nibong na lôn tanyong, bak Abu Manan na lôn tanyong. Meunyoe untuk li tahsin jeuet. Nyang han jeuet li taghyir. Teuh li tahsin, li tahsin untuk membaguskan, untuk peugleh muka jeuet. Meusi sidroe ureuëng ka na model lakée meu'ah, inoe ék lalat punoh bak muka geuh, jak peugleh teuk ék lalat nyan. Nyan jeuet, nyan li tahsin. Sidroe ureuëng sumbeng bibi geuh. Sumbeng bibi, teuh geubaca Fatihah han roh. Kana operasi sumbeng nyan. Ngak roh, jeuet. Tok ngak roh geubaca Quran. Nah. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet. Teuh li taghyir. Li taghyir untuk berubah, untuk berubah. Ubah, nyan jeuet. Meunyoe untuk peugét jeuet. Ya, nyan na deungoe mi? Untuk peugét. Droeneuh peugleh muka, jak peugleh muka uroe nyoe, boh beudak macam dipeugét nyan untuk ngak gleh muka, nyang han jeuet ubah. Idong neupesek, beudoh jak ubah peugét beutincu, han jeuet, dosa. Ya, beuna. Sidroe ureuëng igoe geujareueng-jareueng, meusi jareueng igoe, ka jak boh teukawat igoe, ngak rapat, ngak adoh. Meuhan antée geubaca sin, iteubiet rot igoe, syung iteubiet. Teubiet siratal, ha, adoh geuh. Ya, jak peurapat teuk. Ya, atau geu ureuëng kan hana igoe kan? Ka teusut igoe, ka abéh igoe, boh igoe palsu keunan. Ya, nyan jeuet. Ya, ngak adoh bacaan. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet untuk ubah. Nyang keueng neuh cit ka meunan hi neuh. Beudoh jak koh tuleueng nyoe peutincu keueng beuhi lagée sunda u meunan keunan. Nyoe uroe nyoe ka rubah-rubah dum, nyan jeuet, nyan dosa. Man soe dosa Teungku? Ureuëng nyang rubah nyan dosa, nyang tukang oplos nyan, peue kheun? Tukang operasi nyan dosa jih. Ya, meunyoe meunan beugét-gét nyan, nyang droeneuh bagian keudoktoran, nyang ubah-ubah gob, operasi gob dosa. Uroe nyoe dokto-dokto beugét-gét, hati-hati dokto. Iji kan, fa aftau bighairi ilmin, meusi tabi fatwa kepada seseorang dengan tidak ada dalil, hana ileumé, tabi fatwa tapeugah keu gob, nyan geukira nyoe dhillun wa mudhillun lam agama, sesat dan menyesatkan. Tapeugah huköm, saboh-saboh huköm bak gob, tanyoe hana ileumé, nyan sesat, tanyoe sesat, peusesat gob, dua goe dosa. Ka? Meunan cit keudoktoran uroe nyoe. Le that dokto-dokto uroe nyoe, ban-ban jeuet, ka peugah aju. Na ureuëng daerah lôn tuan Teungku, sidroe ureuëng inong, inong geuchik. Ka lheueh iplah pha-pha geuh, ipeugah gobnyan payah pasang ring. Lheueh iplah pha-pha dumpeue, bai pareksa deungon meusén, dudoe ka hana payah. Ka kon ipeugah, dudoe cop lom. Maka lagée keumeuneuen lheueh iplah-plah gob. Nyan bi fatwa deungon hana ileumé. Ilôn tuan ban puléh sakét nyoe mi, nyang keujeuet dak dakwah malam nyoe sang meuhi, dak lôn peurasa keudroe lôn-lôn hana seulera. Cit ban puléh sakét lôn. Lôn watée lôn sakét baroesa siab ipareksa rumoh sakét inoe bak tanyoe, bék lôn peugah pat, inoe bak rumoh sakét tanyoe, ilôn yue pasang ring. Watée keuneuk woe ipeugah bak lôn, "Pang, Bapak harus pasang ring, Pak. Kita bikin rujukan, Pak, ke Medan, saya ada kawan di Medan." Yue pasang ring. Han ék lôn pike kareuna amanah gurée Ayah Wan, meurumpok ngon Ayah Wan, geukheun lé Ayah Wan u Malaysia keudeh neujak. Geuurusoe lé gobnyan peugah-peugah jak u Malaysia, teutrok Malaysia, ipeugah Malaysia, peue pasang ring meubawot tan. Teutrok keudeh ka kon. Nyan, neukalon, nyoe keuh le that-that korban ureuëng dum lagée nyoe. Gara-gara jak meurunoe keuneuk. Maka teudeungoe bak dokto, bak geutanyoe na nyang keujadian gunting tinggai lam pruet. Ka lheueh operasi ka tinggai gunting-gunting tinggai. Nyang uroe teuk ka geujoe tinggai dalam palée. Tapi kan keumayang-mayang meurunoe bak gob nyan dosa, dosa. Maka beuahli. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyoe preh hanco sagai. Nyang keujeuet maka dokto-dokto juga harus demikian. Beuahli droeneuh bagian nyan. Bék peugah-peugah, leuplah-plah gob, teuntée ka kon. Nya, meunan. Bukai lé dosa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita, cerita Nabi Nuh bunoe. Rupanya bot Nabi Nuh ka lheueh ateueh bukét. Watée nyan gohlom teuka ié raya. Bot ka lheueh ikalon lé ureuëng bot ateueh gunong, mantong iéjék-éjék Nabi Nuh lé ureuëng. "Nuh! Manyang that peugah bot, eh? Nyan sang ié ngon ciriek pih taba barô trok." Na nyang kheun lom, "Nuh, nyan kan, ateueh bot, ateueh gunong nyan ka peugah pumpung nyang itu boh lah." Jiéjék lah basa tanyoe Nabi Nuh. Rupanya éjékan mereka Nabi Nuh hana geupakoe, teutap buet droe kan. Rupanya ibeudôh ureuëng jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Nyan ban éjékan mereka. Beudôh jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Ipakat ngon lom. Nyoe basa tanyoe peugah pengumuman lom. Pengumuman. WC umum dibuka. Pakat ureuëng jak toh ék. Ureuëng-ureuëng capiek iba tu, hana jak toh ék sigoe lam bot sinoe. Geusok lé ureuëng capiek, "Ikée ka hawa-hawa keuneuk jak, mah ék kuék di bukét manyang that." Isok lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neujak kuba iba." Iba lom nyang bak maksiet. Pakat ureuëng-ureuëng buta lom, di ureuëng-ureuëng buta pih hawa geujak keunan. Toh teuh ék lam bot Nabi Nuh, peunoh ék tu, geutat jai, ma ureuëng kok ramé keunan jak toh ék tu. Rupanya di ureuëng-ureuëng buta nyan nyang geusut i luweue bak geuneuk toh ék, mupok punggong geuh ngon bintéh bot, bum, teucrup keudeh lam ék aju. Teucrup lam ék, peunoh ék lam muka geuh teungku. Ateueh ék gob meugom inan. Teuma peue tanyong teuma keulabah geutamong. Sira geubeudôh geurudah, puh, ah, puh, puh. Peuet bacut, aléh ubi pajoh. Na nyang kheun lam kawan, puh. Campli that na Aceh lom. Meunan lah leubeh kureueng basa teuh. Rupanya di ureuëng buta nyang geurahôb-rahôb muka, ka geutha-geutha geuleku. Baroekon ék punggong lam punggong, nyoe kali nyoe ék punggong lam mata. Teungoh geurahôb-rahôb muka, blak ban geubleuet, ka teubleuet. Nyan geupeugah lé Allah Taala. Ban teubleuet geukalon teuh ka trang mata geuh. Ueh di lam bot ramé goe. Barô geupeuék luweue kan. Di ureuëng capiek nyang reubah keunan ka puléh, di ureuëng supak ka puléh. Beudôh woe teuh. Maté woe trok bak jalan keu ka ikheun lé ureuëng nyang basa tanyoe ka trok gampông. Ah, hai bék bak binéh jalan that, bék bak teungoh jalan that, ipok lé gob lé. Geutôi lé ureuëng buta, soe pok kèe, kutumbok bak muka ai. Lagèe deuh keudeh, peue jameun geutôi kèe, peue awai uroe jih deuh nyoe ka deuh kah-kah kuturi, kah rupanya. Itanyong lé gob, "Pak, meurumpok ubat, lam bot sinoe." Mampu ubat, ék. Bék mayang hai, neumayang pat laén. Nyoe, geutôi lé ureuëng capiek, ka eu kèe-kèe hana lé capiek. Ikèe pih reubah lam ék na. Di ureuëng supak pih ka puléh, teuma ban ideungoe lé ureuëng puléh lagèe nyan, peue tanyong, keumbali lom ureuëng ék lam bot, nyang kon lé jak toh ék, jak cok ék. Meugangkot lé ék. Cok ék puwoe uroe malam ureuëng angkot ék. Na nyang teulat trok keunan ban geujak ka hana lé ék. Pèp-pèp teubi keudroe-droe geuma geuh. Hai teupeu tinggai mbé ôk pih. Na nyang kheun lam kawan, na dam deh hana tinggai ék kreueh, ék sidek ikeubah. Geusot lé ureuëng lom. Entah lagèe-lagèe nyoe, pane na. Awak tanyoe, bak awak tanyoe ju kusakét até teuh. Awak tanyoe bah. Nyang keu lagèe nyoe, ban kana keudroe, tuwoe keu gob. Sot droe teuh, adak tampèp-pèp that nyang hana lé. Cungke ju ata taya lam lungkiek kana. Beudôh cungke. Na nyang kheun lam kawan. Hai, meunyoe lagèe nyoe habéh teubiet, kiban cit, angkot ié lé. Tasiram ngon ié ngon habéh teubiet. Beudôh jak angkot ié, rupanya ka balek lom ureuëng gampông jak angkot ié. Rhah teuh, uroe malam rhah bot Nabi Nuh. Jadi cok teuh ié. Ha, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong. Mak, ku batok ka 3 minggu hana geulah-geulah." Puwoe rumoh trok, rumoh jieb di rumoh. Meukilat bitra Nabi Nuh lé ubèh bak inyèh lé utôh. Nyang keududoe barô Allah neupeurintah, "Noh, pakat ureuëng meuiman ék lam bot. Donya lôn keumeuk peulham." Beudôh Nabi Nuh jak pakat. Rupanya na nyang peugah 80 droe sagai. Nyang meuploh thon Nabi Nuh nyan dakwah, 80 droe, 40 droe ureuëng agam, 40 droe ureuëng inong. Pakat ék di lam bot. Aneuk ngon peurumoh geuh hana ék. Teududoe geutanyong bak ureuëng Nabi Nuh, "Aneuk lôn na lam kawan?" "Hana, lôn pakat bunoe na jak keudeh." Tanyong peurumoh, peurumoh pih lagèe haba nyan. Sehingga Nabi Nuh neuhôi aneuk ngon peurumoh geuh. Aneuk ngon peurumoh hai tem ék, itôh ujeuen Teungku. Meunyoe tataeu lam kitab, Keunan ceurita jameun kan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Nuh mantong jileuhab sideh bak tanoh. Lagu jameun kan? Lagu jameun kan asoe kitab kan? 12 Rajab menurut hisab. Arti hisab kan perkiraan. 12 Rajab menurut hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Noh mantong ileuhab. Ileuhab bahasa Aceh ka icrueb kan? Keunan takheun geutanyoe, peue ka leuhab lom inan, ka beudôh aju keudeh. Nya, kan? Peue ka crueb lom. Nya, rupanya bot Nabi Noh mantong ileuhab ateueh tanoh. 12 Rajab. Sedangkan geupeugah lam kitab, "Akhraja Nuha minas safinah yauma Asyura." Teubiet Nabi Noh nyan 10 Muharram. 10 Muharram barô peunoh ie. Nya barô peunoh ie. Aci neubayang teuk Rajab phon itôh ujeuen. Rajab, Syakban, Ramadhan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Maka 7 buleuen. 7 buleuen ujeuen. Hana donya 7 buleuen. Itanyoe 7 jeuem itôh ujeuen inoe Kuala nyoe, Teungku. Silop Kuala Timu. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen inoe Kuala, nan tang sagai Kuala, ureuëng tatuho tali. Kadang cuk Malaysia teukeudeh meuseumpat mandum. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen, itanyoe siteungoh jeuem ujeuen, sijeuem ujeuen banjir lam gampông. Nan teuingat ngon Aceh Tamiang uroe jih, alah sijeuem ujeuen. Aceh Tamiang, Kuala Simpang. Itreun kayée di Pulo Lhée Teungku, peunoh kota Kuala Simpang. Ukoran watée nyan lheueh jitreun ujeuen, abéh pirang banjir Teungku, mubalek aju Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Kuala Leuhop. Leuhop mandum lam keudè. Nyan bèk ôk sijeuem ujeuen. Meunyoe seumpat 7 buleuen ujeuen. Nyang keu jitôh ujeuen luar biasa ngop, beurangkatlah kapai Nabi Nuh. Dalam riwayat, Nabi Nuh neupeugah kapai lhée boh tingkat, lhée boh tingkat. Jimiyueb binatang, binatang teunak nyang iyueb. Nyoe basa tanyoe leumo kaméng nyang geuba beukai kana, uduk binatang-binatang teunak jimiyueb. Alheuh nyan di ateueh nyan manusia. Meunyoe basa tanyoe peue ikheun bak bot tanyoe, dek ikheun. Ha, bak seungka nyan, nyan manusia inan. Alheuh nyan wateueh, bak wateueh nyang tingkat keu lhée, nyan barô binatang-binatang teubang cicém-cicém i wateueh. Nyan geupeuék lé Nabi Nuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, singkat cerita, rupanya 10 Muharram akhraja Nuha minas safinah. Puta lom peristiwa 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram keujadian. Wa naja Ibrahim minan nar. Yauma Asyura. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui juga bak 10 Muharram. Nabi Ibrahim gara-gara geupeuhanco patong lam gereja teungku. Beungéh that Raja Namrud watée nyan. Sampoe ipudeb apui ubé raya. Icok Nabi Ibrahim ipasoe lam peutah meunyoe basa tanyoe. Itarek lam peutah, ipupo lam apui keudeh. Rhot meulayang-layang Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat bagi Ibrahim. Nabi Ibrahim rhot lam apui, lagée rhot lam asée teungku. Leupie meusab-sab. Nyan yauma Asyura, 10 Muharram, keujadian hana tatujan teungku. 10 Muharram geupeulon apui, lon apui teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Itu 10 Muharram. Jadi peristiwa dahsyat 10 Muharram dum keujadian. Puta lom 10 Muharram. Wa anzalallahu fihi Taurat ala Musa. Allah geupeutreun Taurat, kitab Taurat keu Nabi Musa nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom, akhraja fihi Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara teungku 10 Muharram. Nabi Yusuf kasus ngon Siti Zulaikha teungku. Siti Zulaikha tari that-that teungku, sidroe ureueng inong, inong raja, cukup lagak. Jadi Nabi Yusuf dudoe, nyoe singkat cerita teungku. Ubit-ubit Nabi Yusuf pernah watée rhot lam mon, itiek lé abang-abang geuh lam mon. Lewat ureueng bak geujak, meunyoe basa geutanyoe ureueng jak meukat-meukat. Bak geubi ié unta, geucok tima geutiek lam mon. Rupanya mon tho teungku. Geubeudôh Nabi Yusuf geulôb lam tima nyan, bai tarek, bai kalon ka aneuk miet di dalam. Ikalon lé ureueng nyang jak nyang meukat nyan. Uma lagak that aneuk miet nyoe, tari that. Kheun lam kawan ureueng, nyoe meunyoe taba u nanggroe Mesir, tapeubloe cukup meuhai yum. Icok Nabi Yusuf watée nyan iba lé peudagang nyan. Troh keudeh u nanggroe Mesir dilelang Nabi Yusuf. Bak teungoh ilelang-lelang lewatlah sidroe raja, Raja Kitfir. Ban geukalon lé raja nyan lagak that aneuk nyan teungku. Raja nyan hana aneuk, itulah lakoe Siti Zulaikha. Geubloe lah Nabi Yusuf deungon hareuga tinggi, geucok geupuwoe u istana. Geukheun bak Siti Zulaikha, "Zulaikha, nyoe basa tanyoe, ada apa, Bang? Coba lihat apa yang kubawa hari ini." Ya, ban geukalon uma lagak that. Meunyoe basa tanyoe jinoe kan bloe-bloe boneka. Jameun nyoe, masa-masa Nabi jameun na peubloe nyan budak lom. Ban geukalon lé Siti Zulaikha. Uma lagak that-that. Geupeulara teuk Nabi Yusuf. Peulara Nabi Yusuf maken uroe maken rayeuk, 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 rayeuk. Rupanya maken rayeuk, maken lagak laju-laju Nabi Yusuf. Sehingga bak saboh uroe, singkat cerita, Siti Zulaikha jatuh cinta geuh keu Yusuf. Di Siti Zulaikha ngon lakoe geuh hana aneuk meusaboh. Bak galak geuh that-that keu Nabi Yusuf, meugeurupah teuk Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi Yusuf bak geuneuk plueng teungku, geuteugom lé Siti Zulaikha, geuteumeung ramah bak bajée hinoe likot. Bak geutarek meunoe teupriek bajée bak arung. Rupanya akhé cerita, Siti Zulaikha geufitnah Nabi Yusuf. Cok Nabi Yusuf bak watée nyan, peulôp di lam peunjara. Peulôp lam peunjara. Deungon alasan Siti Zulaikha, Yusuf geuneuk peurkosa Siti Zulaikha. Sehingga na ureuëng inong dum kan meugah bak watée nyan, ubé na ureuëng inong peugah-peugah, "Ih, ih, Zulaikha, ngon pembantu jadeh pulan pulen ini tu hana malée, masak sidroe ureuëng inong raja ngon pembantu." Siti Zulaikha watée ikheun lé gob geuh héh teukhém. Geukheun lé Siti Zulaikha, "Awak kah ka kheun keu lôn, galom peureunah ka eu Yusuf." Teuingat Siti Zulaikha, nyoe ubé-ubé na nyang kheun keu lôn, hantom eu lom kiban lagak Yusuf, nyan jeuet ka kheun. Geubeudôh Siti Zulaikha, geubloe sikin teungku. Ubé na nyang kheun keu gobnyan geuundang mandum, geuundang mandum. Geuyue asah sikin cukôp tajam teungku, geupeuduek di sikin. Peuduek boh kayée mandum ateueh meja, geuundang ubé na nyang kheun keu gobnyan. Rupanya watée troh ureuëng inong nyan teungoh duek-duek, geukheun lé Siti Zulaikha, nyoe basa tanyoe lagée boh apel. "Silakan, makan, makan." Cok teuh sikin mandum, pulék-pulék teuh boh apel. Teungoh sie-sie boh apel, geuyue teubiet Nabi Yusuf siat lé Siti Zulaikha. Geukheun lé Siti Zulaikha bak Yusuf, "Yusuf, beudôh jak aju keudeh Yusuf, beuteupat jak ikeue ureuëng inong nyan." Geubeudôh Nabi Yusuf geupatéh teungku geujak. Rupanya di ureuëng inong nyan teungoh geusiek-siek boh apel. Geu-eu teuh Yusuf meunoe. Ban geujeungok teuh Nabi Yusuf teungku, cukôp tari Nabi Yusuf. Sikin geusiek aju-aju teungku, boh apel ka abéh. Rupanya meugeusie teuh jaroe geuh. Geusie aju jaroe mata teuh Nabi Yusuf. Ya, ka sie jaroe geucukeh ngon sampéng ngon ka eu lé. Ni ureuëng sampéng pih eu keunan sikin ijak aju. Rupanya lewat Nabi Yusuf keudeh. Ka abéh neulewat Nabi Yusuf, geuteubiet Siti Zulaikha, geukheun bak ibu-ibu, "Ibu-ibu, silakan, Bu, silakan." Ban geu-eu siap meutamon aneuk jaroe rot duek. Teusie jaroe hana teurasa. Ikheun jih keuneuk ikheun bak lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeuh sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusie nibak badan keubiet han dirasa." Rupanya teusie aneuk jaroe teungku hana irasa. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Lagak tanyoe teungoh takalon sinang nyan, khua mika meujamok, tateumeung eu teujamok, teupôh jamok-jamok ilée. Nyan eu lagak teuh, jamok kab deuh teukeujot. Tapi lagak Nabi Yusuf teungku putôh jaroe dum ureuëng inong nyang na di Mesir watée nyan hana teurasa. Maka watée geu-eu ka hana lé jaroe mandum, ho jaroe lôn geu-eu keudeh u yup, ateueh yup meja ka meutamon aneuk jaroe. Nyoe basa tanyoe geukheun Siti Zulaikha, nyan cok li. Bak ka kheun keu lôn na. Ya, na. Rupanya karena bak tudoh si Nabi Yusuf neuk peurkosa Zulaikha, cok Yusuf pasoe lam peunjara. Bak saboh uroe teungku, rupanya Nabi Yusuf terbukti bahwa kon Nabi Yusuf keuneuk peurkosa Zulaikha. Sehingga cok Nabi Yusuf peuteubiet. Watée peuteubiet Nabi Yusuf, Nabi Yusuf teubiet dari istana. Sehingga Nabi Yusuf neuwoe lom u gampông neuh. Akhirnya, singkat cerita, Nabi Yusuf nyoe jeuet keu sidroe raja. Watée jeuet keu raja Nabi Yusuf, Siti Zulaikha lakoe geuh ka meuninggai. Watée ka meuninggai lakoe geuh, uroe malam Siti Zulaikha nyoe makanan han ék geupajoh, ié han ék geujieb, kon peunyakét teungku, tapi teuingat sabe-sabe keu Nabi Yusuf. Pokok jih mak babah hana laén, Yusuf, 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 uroe malam Yusuf. Yusuf, ipeutaba peue nyang ipeutaba hai geupajoh Yusuf. Bak geuingat-ingat keu Nabi Yusuf, meuthon-thon geuingat Nabi Yusuf. Ôk Siti Zulaikha panyang trok u gaki teungku, tari that-that Siti Zulaikha. Rupanya luroh ôk. Abéh luroh ôk. Watée ka luroh ôk teungku, botak Siti Zulaikha. Geuklik sabe malam Yusuf. Watée geuingat Nabi Yusuf geuklik. Geuklik sabe-sabe meuthon-thon geuklik abéh ie mata. Watée abéh ie mata, iteubiet darah lam mata. Watée iteubiet darah, buta mata. Mata buta, ulée botak. Alheuh nyan gobnyan ka tuha bungkôk lom. Bak saboh uroe, lewatlah Nabi Yusuf ka jeuet keu raja. Watée ka jeuet keu raja, geudeungoe gah bak ureuëng gampông bahwa Yusuf uroe nyoe keuneuk jak keunoe. Teuingat Siti Zulaikha, "Nyoe kujak kujak meurumpok ngon Yusuf. Kujak keuneuk jak meurumpok ngon Yusuf." Geubeudôh meunyoe basa nyoe geucok tungkat, geujak ngon tungkat bacut-bacut, geudong bak binéh jalan, geupreh Nabi Yusuf lewat. Watée lewat Nabi Yusuf, cudup, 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 jak Nabi Yusuf. Meunyoe basa tanyoe geujak ngon moto lah. Teuma jameun pane moto kan? Jak sab, meunyoe basa tanyoe ngon moto. Watée lewat nyan sab, paih ikeue Siti Zulaikha lewat. Geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe, "Sombong, eh?" Nabi Yusuf ka lewat keudeh, geukheun bak supir, meunyoe basa tanyoe, "Pir, soe kheun sombong tanyoe?" Seuôt lé supir, "Ureuëng inong tuha." Teudong bak binéh jalan tanyoe, bak babah lorong meunyoe basa tanyoe, geukheun sombong. Geukheun lé Nabi Yusuf bak supir, "Supir, atret." Peue jih ikheun sombong? Atret, saban atret, geukalon teuk sidroe ureuëng inong cukup brat tuha, ulée botak, bungkôk lom, mata buta. Aci neubayang nunggu. Ci neubayang bak neuduek nyan meunyoe sangkira tawoe jinoe meurumpok ureuëng inong dong bak binéh jalan, ulée botak, bungkôk, buta. Moto 80 taneuk-taneuk teuganggah 120 teubiet. Han tajeuet dong. Ya kan? Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" Soe gata? Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Sombong banget sekarang ya." Nyoe basa nyan, "Nggak kenal lagi ya." Teuingat Nabi Yusuf, soe lé nyoe? Soe? Sebab hana mungken lé teubayang nyan. Hai Nabi Yusuf ka manyak kan bak nyan, man dub na ka umu geuh. Han teubayang tu ureuëng ka botak. Saban that lakée meu'ah nunggu. Lagée tanyoe kan barokon tumbon, ban keunong gula tanyoe nunggu. Na meusiploh thon, 5 thon ya, watée meurumpok ngon gob ka hi turi lé hi tu. Nyang barokon tumbon, barokon gagah ka pijut. Pulom mata ka pakai kacamata macam ka hana meuhi droe tu lé. Na ureuëng lagée nyan nunggu. Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" "Sendeng nan anti. Hana ka tusoe lé lôn. Manyak keu bak lôn tinggai." Tahu lé droen. "Man anti, siapa anda?" Geujaweueb, "Ana Zulaikha." "Lôn Zulaikha." Oh, man teukeujot Nabi Yusuf. "Anti Zulaikha, gata Zulaikha?" "Ya." Hana ka turi lé Yusuf. "Yusuf, siang dan malam kau kuimpikan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Hanya dirimu yang kubayangkan, Yusuf. Berapa banyak WA ku tak pernah kau balas. Ku DM kau tak pernah kau peureumeun, hana kau peureumeun lôn, Yusuf. Yusuf, siang dan malam ku bertepuk sebelah tangan, Yusuf. Yusuf, lôn lagée nyoe gara-gara gata, Yusuf. Berapa banyak paket kuhabiskan, Yusuf. Hari ini kau harus membayar semuanya, Yusuf." Geuteuôt Nabi Yusuf nyoe basa geutanyoe, "Zulaikha, apa yang harus kuperbuat? Peue kupeugét uroe nyoe, Zulaikha? Peue kupeugét rumoh saboh meunyoe basa geutanyoe, kubloe moto keu kah." Geuteuôt lé Zulaikha, "Uroe jih ka lam istana lôn tinggai, meunyoe rumoh ka neupeugét hana yum. Meunyoe uroe nyoe peue moto ka neubloe keu lôn, Fortuner. Han cocok lé Yusuf, han cocok. Uroe jih Alphard ka duek ata lôn. Peue jih Zulaikha, apa yang harus kubayar?" Geukheun lé Siti Zulaikha, "Yusuf, kau harus membayarnya. Meukawen ngon lôn, Yusuf. Gata beujeuet keu lakoe lôn, Yusuf." Geupakat meukawen. I Nabi Yusuf watée geu-eu ulée botak, mata buta, ngon bungkôk meunan, geupakat meukawen. Soe nyang ka idap? Geukheun bak supir, "Supir, igoe nam ka culok." Bék ka culok lé igoe-igoe sa, igoe nam langsung. Brung, beurangkat. Brung, ka lewat keudeh. Rupanya treun malaikat. Teugeutreun malaikat. Rupanya Siti Zulaikha nyoe dalam saboh seujarah, bak saboh malam, malam Jumat, geutamong Islam. Phon-phon nyang kon Islam, geutamong Islam. Geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn ka lôn tamong Islam, ya Allah. Dua peue lôn lakée, ya Allah. Leubeh han. Dua peue sagai peumintaan lôn bak Allah. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh dua peue peumintaan. Nyang peurtama, ya Allah, lôn lakée, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf." Itu peumintaan Zulaikha. Malam Jumat. Nyang peurtama, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf. Nyang keudua, ya Allah, lôn beumuda keulayi beulagée that keu jameun, ya Allah. Lagèe geuyue gadéh ku jameun, beumeugisa lom bak sot. Nyan dua macam geulakèe bak Allah Taala. Aci neupike nyan, seucara lahé kon hai lakèe beumuda lom, ék mungken. Nyoe duek-duek tanyoe, nyang duek-duek nyang yub tenda nyan. Ci meulakèe bak Allah, beumuda lom, ya Allah, beumuda lom. Beulajang lom, ya Allah. Cre peurumoh lajang, tapi beumuda lom han. Kan hana mungken. Tapi itulah permintaan Siti Zulaikha. Neubi, "Ya Allah, lôn beumeugisa keulai, ya Allah, beugadéh ku lom." Nyan geulakèe. "Ya Allah, lôn tamong Islam, nyan dua peue lôn lakèe, ya Allah. Lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf dan beumuda ku keulai, ya Allah." Rupanya nyang keu bak watèe nyan, geulakèe meukawen ngon Nabi Yusuf, geubeurangkat Nabi Yusuf. Geutreun malaikat, geukheun lé malaikat bak Yusuf. Geukheun lé Jibril, "Yusuf!" "Ada apa, Jibril?" "Atrek." "Peue atrek, Jibril?" "Meunikah ngon Zulaikha." Geuyue meunikah ngon Zulaikha. Itu perintah Allah. Meunyoe basa tanyoe meukaleueng cit lam até, alah, adak peurintah Allah biak peue ngon nyan lé, laén-laén hana. Hai meunyoe basa tanyoe kan? Hai nabi nyan ka manusia cit kan, keu na sifeuet lagèe tanyoe cit, teuma membedakan sagai kan. Hai sifeuet-sifeuet meunan keu na cit basa tanyoe ban geukalon. Peue hana laén. Atrek. Ha, keuh bak peurintah Allah lagèe nyan, hana pat peugah lah. Ha, basa tanyoe Nabi Yusuf peugah bak supir, "Pir, atrek. Bèk tajam-tajam that." Bunoe beutajam ka balap, tapi watèe atrek, hana peue tajam-tajam that. Rupanya ya atrek, rop atrek, artinya gisa bak sot. Watèe gisa nyan, bak watèe nyan geupeugah lé Allah Taala, na Siti Zulaikha muda keulayi niko. Geupeuatrek umu lé Allah Taala. Meugisa keulayi, gadih keulayi lagèe ôk panyang, mata berkaca-kaca, kulét cukôp putéh. Watèe geukalon lé Nabi Yusuf, masya Allah. Nyoe basa tanyoe geukheun bak supir, "Keupeue teulat that ka atrek?" Ikheun supir bunoe neupeugah beuteulat bacut, ka meunyoe lagèe awai, meunyoe lagèe nyoe beubagaih lah. Meuatrek Siti Zulaikha bak sot geupeugah lé Allah Taala. Lagak luar biasa, pokok jih meukeutam barang. Nyan keujeuet watèe tapeusijuek dara barô keu na kheun nyan kan. Watèe tapeusijuek linto, na mantong ata. Na kheun nyan. Ah, meunyoe ureueng muphom, watèe geucok breueh padé brum geusipreuk kan. Kan geukheun meudoa nyan, "Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa." Ya Allah, neupeucocok linto ngon dara barô nyoe lagèe Nabi Adam ngon Siti Hawa. "Wa alif bainahuma, ya Allah, kama alafta Yusuf wa Zulaikha." Ya, linto ngon dara barô nyoe beulagèe Yusuf ngon Zulaikha. Nyang keunan Nabi Yusuf ngon Zulaikha. "Wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Sara." Kan nyan doa peutujuh kan? Ha, lagèe Nabi Ibrahim ngon Siti Sarah. "Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Lagèe Nabi Musa ngon Siti Safura. Nya, keunan doa nyan. Akhirnya bak ujong teuk geutôb, "Wa alif bainahuma kama alafta Muhammad wa Khadijata wa Aisyata wa ghairihima." Neubi, ya Allah, linto ngon dara barô nyoe lagèe Nabi kamoe Muhammad dengan Khadijah, Aisyah dan selain keduanya. Nyan doa peusijuek dara barô ngon linto barô. Ya. Bèk lagèe model jameun, cok breueh padé, brum, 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 brum. Ukoran linto payah sôk helm. Peunoh breueh padé lam muka. Na lôn kalon bak HP saboh aleh budaya sang lôn kalon bahasa lagèe Aceh Selatan. Nyang gawat lom, icok lé nyang beulukak, puam itipèh bak ulèe. Linto pu icok igusuk-gusuk beulukak bak ulèe meunan, peunoh nyang item meunan dara barô. Pu ye. Tajai-jai meugalak. Padahai nyan kon keu isyarah mantong, kan? Jameun na nyang model meunoe lam pèp-pèp, ha. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang putroh pinta, uriek di para, u muda di seuramoe, kadam judo hai dara, ah jigisa bèk peukrot droe, boh mamplam bali, boh giri matang, ah jiwoe suami, hai putri muka bèk masam, tamaneuk siton-ton lhèe, tameulintèe siton-ton dua, tamaneuk bèk jareueng-jareueng, ah dilinteng adoe di beukaleueng na, meunan geukheun lé nèk peunganjo deukhém lintong, heh, jipaleng muka, meudoa. Tak kurang aja ureueng kheun. Kan bak geukheun meunoe, alhamdulillah bak phon göt. Alhamdulillah nyan ka beutôi. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang putroh pinta, uriek di para, u muda di seuramoe. Kadam judo hai dara, jigisa bèk peukrot droe, boh mamplam bali, boh mamplam i bali. Boh giri matang, boh giri di matang. Jiwoe suami, hai putri muka bèk masam, tamaneuk siton-ton lhèe, siton-ton lhèe boh geuyue maneuk, peue bui gob. Na tadeungoe-deungoe bui iji meunurot buleuen imaneuk. Buleuen 1 saboh aneuk bui, buleuen 2 dua boh. Meunyoe keunong buleuen 12, saboh klub main bola aneuk bui. Nyoe tanyoe keuneuk peugah sithon-thon lhèe boh kiban cara ma aneuk gob. Peue doa? Padahai jih doa. Mi peugah teuk igob bid'ah peusijuek, kiban bid'ah meunyoe model nyan. Tapi ci lagèe haba bunoe lôn peugah bunoe, tapeusijuek ya, na doa Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa salamata wal barakata alaina. Nyan ci kheun doa-doa nyang rab teuh jeuet keu bid'ah. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya Nabi Yusuf ka keubang meujadeh meukawen teuk ngon Siti Zulaikha. Nyang keu-10 Muharram teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geuangkat u langèt lé Tuhan. Watèe lét-lét lé kafé teungku, geucok Nabi Isa geupinah lé Tuhan. Na ureueng nyang geupeusaban hi lagèe Nabi Isa. Icok watèe nyan, isalib teuk Nabi nyan ureueng nyan. Nyang keu meunurot kafé, yang tersalib bak tiang salib itu adalah Nabi Isa. Sebenarnya Nabi Isa yang asli ka geupinah lé Allah, geucok geupeuék u langèt. Nyan keu bak 10 Muharram ku. Wa rafa'a fihi Isa. Nyang keujeuet uroe nyoe kan cara ipeungeut tanyoe, aneuk miet hana ikula. Watèe hana ikula aneuk miet, pakon hana ikula nyak, tanggai mirah. Puta tanggai mirah, rupanya teuh taeu bak tanggai mirah ituléh inan kenaikan Isa Al-Masih. Watèe tapeuriksa ngon Muharram, hana meuteupèh pih. Nyan ipeungeut tanyoe. Padahai nyang geuangkat Nabi Isa bak 10 Muharram. Maka meunyoe ipeugét bak 10 Muharram tanggai mirah hana jak ikula, nyan cocok. Ya, tapi tanyoe nyoe kan bak 1 Muharram di tanggai mirah kan? Ya. Alheuh nyan peue lom keujadian 10 Muharram. Meunyoe taceurita mandum han sép watèe. Kasyafad darri an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub. Nabi Ayub makna ayah Nabi Yusuf. Karena geuklik sabe watèe Nabi Yusuf ipeugah ka meuninggai lé abang-abang, geuklik sabe-sabe Nabi Ayub. Rupanya sampai seupôt mata. Rupanya 10 Muharram Allah geupeupuléh, oh, Nabi Yakub. Ha, Nabi Yakub keu Nabi Ayub. Ha, termasuk puléh Nabi Ayub, Yakub, ya, Nabi Ayub. Termasuk di antaranya waradda fihi ala Yakub basarahu, 10 Muharram. Nabi Yakub Allah kembalikan penglihatan. Nyan ayah Nabi Yusuf. Rupanya deuh geukeumalon lom Nabi Yakub juga bak 10 Muharram. Geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, 10 Muharram. Nabi Yunus teungku geugrôp lam laôt. Iteugom lé eungkôt, iuet lé eungkôt, tinggai lam pruet eungkôt Nabi Yunus. Bak 10 Muharram, lam pruet eungkôt Nabi Yunus hana pre-pre beuzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teuhah babah eungkôt, teusut Nabi Yunus lam pruet eungkôt juga 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Termasuk ghufira li Daud zambihi. Allah geupeuamphon desya Nabi Daud, nyan 10 Muharram. Meunyoe taceurita, panyang ceurita Nabi Daud. Ya, 10 Muharram. Alheuh nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah juga geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman juga bak 10 Muharram. Di antaranya khalaqallahu Jibril geupeugah lam kitab. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah ciptakan dunia juga bak 10 Muharram. Donya nyoe geupeugah lé Allah bak 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. 10 Muharram itu hari pertama turunnya hujan dari langit. Uroe phon treun ujeuen keunoe u donya 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal arsy wal qalam. Allah geupeugah lauh, geupeugah aras. Allah jadikan kalam juga di 10 Muharram. Di antara sekian banyak cerita 10 Muharram nyoe, na saboh nyang paleng ngeri teungku. Peue keujadian 10 Muharram? Alladzi taqumus sa'ah geupeugah lam kitab. 10 Muharram teumasok uroe kiamat donya. Jadi kiamat donya nyoe bak 10 Muharram. Nyang keuh meunyoe uroe Jumat 1 Muharram, neukira-kira aju. Meunyoe Jumat nyoe 1 Muharram. Sikureueng uroe teuk. Nyang kan singoh. Jumat 1 Muharram. Abéh Jumat nyoe sikureueng uroe teuk. Kiamat donya. Man ék nyoe Teungku, nyoe. 10 Muharram kiamat. Man ék nyoe kiamat Jumat nyoe Teungku, 10 Muharram nyoe. Nyan nyang kon. Maksud lôn meunoe lôn keuneuk peugah. Kiamat teujadi di 10 Muharram. Teuma ék nyoe Muharram nyoe, nyan nyang hana meupeugah tanggai. Boleh jadi Muharram nyoe, boleh jadi Muharram ukeue. Pokok jih akan teujadi kiamat di 10 Muharram. Teuma na geupeugah lom lam kitab. Nyan. Kiamat akan teujadi hari Jumat. Uroe Jumat kiamat. Teuma meunyoe geupeugah lam kitab tanyoe, "Alladzi taqumu sa'ah Muharram," meunyoe keunong 10 Muharram uroe Jumat, nyan kiamat. Tapi boleh jadi Muharram nyoe, Muharram ukeue, pajan lheueh kadang. Pokok jih nyang neupeugah kiamat nyan paih uroe Jumat bak 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet malam Jumat geupeugah lam kitab. Asai malam Jumat nyoe asoe donya keuôt. Laôt-laôt keuôt, gunong keuôt, yo mandum pakon, yo keu kiamat. Nyang keujeuet maka ureuëng awai malam Jumat han geubi jak u laôt, ureuëng jak u laôt. Malam Jumat geuyue ibadat, beutajak u meuseujid. Maka malam-malam Jumat geupeugét acara-acara. Di ureuëng bak dayah malam Jumat peugét muhadharah. Di gampông malam Jumat peugét Yasin, peugét dalail khairat. Teukeudi singoh kiamat uroe Jumat, geutanyoe husnul khatimah. Ya, beuna. Itanyoe uroe nyoe han teupeue pih. Asai keu Jumat, bak itanyoe uroe nyoe peue uroe, hameh, malam singoh peue Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Jangan lupa ya, malam Jumat. Ya, nyan cit sipeue sagai. Asai keu malam Jumat, cit sipeue sagai. Nyan meunyoe taphok ulée geutabuka, cit luweue kolor lah ulée. Ha. Padahai beutingat teuh keu ibadat. Ya, maka kiamat. Alladzi taqumu sa'ah yauma Asyura. Geupeugah lam kitab. Ya, han patéh jih neukalon lam kitab I'anatut Talibin jilid 2. Jadi kiamat akan terjadi di hari Muharram, 10 Muharram. Teuma peue Muharram nyoe, peue Muharram ukeue, peue Muharram lusa, hana tatujan. Kadang geupeugah lé Allah. Dan boleh jadi Allah geutuka tanya. Ya, itu hak Allah sepenuhnya. Mudah-mudahan Muharram nyoe, tahun baru nyoe, mari kita memperbaiki diri. Nabi neuhijrah, neubeurangkat dari kota Mekah u Madinah. Geutanyoe hana payah tahijrah, tabeurangkat óh laén, tapi hijrahlah daripada buet hana gét keupada buet gét. Sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, nyang ka narkoba tapiôh, nyang gohlom seumayang mari taseumayang, nyang gohlom tajok aneuëk bak beuet tajak jok aneuëk bak beuet. Itanyoe nyang tuha-tuha nyang gohlom tajak beuet, mari tajak beuet. Inilah hijrah geutanyoe. Ya, mudah-mudahan Nabi neuhijrah, neutinggalkan kota kelahirannya. Beliau meninggalkan kota Mekah sampai kubur-kuburnya berada di Madinah. Beliau tinggalkan, geutinggai ureuëng-ureuëng hana gét. Ya, Nabi geubeurangkat bak u Madinah. Ya. Cuman Nabi neugisa u Mekah karena ada Ka'bah Baitullah di sana. Andai kata hana Ka'bah, hana Masjidil Haram, mungkin Nabi tidak akan pernah geugisa lé kota Mekah. Jadi hijrah Nabi dari ureuëng-ureuëng hana gét. Mudah-mudahan itanyoe uroe nyoe tahijrah droe teuh nyang hana gét menuju kepada yang lebih gét. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Kuala Langsa. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan malam nyoe geutueng doa geutanyoe.